internet ma so o se auaunaga i Samoa o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Mo le silafia, ua faasopolia so o se vaega i Niu Sila i o tatou lālā. O lo o avanoa foi o tatou ofisa i Otara ma Māngere pe faaaoga le Pacific Easy Mobile App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni i o 800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. O tigaga o nifo, faavave nei loa i le papa toetoe dental ma faaaoga lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaʻiʻila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le papa toetoe dental i le 278 4830 o le tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Smile every day. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Tatou sile faafetai ma le viiga i le matai ona o lona faamaoni i lana tausiga mai. Faamalo le soifua ma le lagi e mama. E fiafia ai le agaga i le tele o ana faamanuiaga. Tele faafitauli sa faafeagai a o tatou malaga mai. Mai o le tino ma le faavaivai se manu a tatou fano ai ona aao na pa'i mai. E le mafai ona faamatala le alofa o le Atua. Manatu i lana tausiga i o tatou nei ola. A o ia i le tatou vaivaiga ia tatou lafoaiina le manumalo mai le faiaina i tatelele nei savaliga. A o ia i se sese o lou uso ia e alofa faamagalo. Na maliu ai Iesu i le satauro e le o lea ea lona finagalo. Tele faafitauli. Ia, e maua foi ona toe faatalofa ma faafeiloai atu le paia maualuga o le tatou atunuu lenei foi taeao ma lenei aso matagofie. Viia le alofa ma le agalelei o le tatou Atua ina ua tatou toe maua, tatou toe aulia mai lenei taeao fou, ia, i le faatasi mai o le tatou Tapaau Sili o le Lagi. Tumau la le viiga ia te ia i lona alofa ma lona agalelei, lea ua mafai ona tatou toe patipatia ai lenei taeao manaia ma lenei taeao aulelei. A foi lava le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i le Atua, ua na le seanoa ia ia te i tatou e le mafai ona faatasi mai mo tatou lana fanau. Hai a ona ukala leke lei loa se mea la le ua ka fea fiki fiki mai pea. Fiki fiki mai pea ka sei au la pea sei fai mai a fale lea i le ea la e le lea sei fai fai pea sei au fa maru si mea. Fiki fiki mai pea ka sei au la pea sei fai mai a fale lea i le ea la e le lea sei. Hai a o lau kala leke le iloa o se mea lalei ua ka fea fiki fiki mai pea. Fiki fiki mai pea me sei au lavea se fai mai a falelea i le ea ngā ele ele se fai fai pea le au whamaro se mea. Fiki fiki mai pea me sei au lavea se fai mai a falelea i le ea ngā ele ele se fai fai pea le au whamaro se mea. Ia, faatalofa atu paia maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao fou ma lenei aso matagofie i le faatasi mai o le tatou Atua ia te i tatou. Tapuaiga nei a tatou tama ma tina matutua i maota ma laoa le gata foi lea, ia loaloa o le tatou atunuu faapena le maua mai le tatou polokalame i lenei taeao fou. Ia, viia le Alii. Faafetai i le Atua i le malosi, faafetai i le Atua i le ola, faapena ona aumai mo tatou lana fanau pei ona tatou maua ai lenei taeao fou. Ia, e faatalofa atu le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i faafeagaiga, le gata foi i lea o latou faletua, faatalofa atu i afioga i Patele, Tamaiti Sa, loaloa o le tatou atunuu faapena le mafuta mai lenei taeao. Ia, ma le toatele o latou o lo o mafuta mai i luga o upega tafailagi. Faatalofa atu i le tatou polokalame lenei taeao fou o le Aso Gafua. Lea ua tatou i ai, le aso 15 lenei o nei masina. Faamalulu atu le tatou atunuu o lea o lo o tau faaletonu mai le tatou camera. Ia, a e faa, a silasila mai la o tau faa e sele atana e la tuluga, ia onosai mai, le i tau fix atu le ma camera ma le susuga i le faafeagaiga. Ia, a lea ua faaaoga atu le isi camera lea ua matou o ai foi. Bye bye. Faatalofa atu lau susuga i le faafeagaiga i lenei taeao, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ah, malo le soifua manuia, malo foi le usu Tiatia, malo foi le le usu i le amataga o lenei vaiaso. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, lea foi ua tatou feiloai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tiatia, malo le soifua, malo le lagi e mama, malo le folau. Ioe, faafetai i le Alii o lea ua toe maua le ta mafutaga ma le feiloaiga i lenei taeao. Ia, o lo o i ai pea le agalelei o le Atua i lau susuga i le faafeagaiga, ia, e le gata foi i lea o tiute ma galuega sa i ai le lava i aso. Ia, e faamalo foi ma le weekend latou, te iloa sa matagofie foi le tapenaga sa i ai, ia, ma le galuega a le Atua i totonu o le Ekalesia. Ia, e tietie le faaitiitia le agalelei o le Atua, le alofa o le Atua ia i tatou lana fanau. E ui lava ina tele pesega, ia ae tua lava i le oo, feau ma galuega, o fuafuaga, o faatauga o le vaiaso. Ia ae faafetai i le Atua i lana tausiga ma lana leoleoga, aemaise foi le malosi foaifua, ia lea tatou te maua ai le ola ma le malosi faafouina, Tiatia. Ia, tumau lava le viiga i le Alii. Na mo le faaiuga o le vaiaso lau susuga i le faafeagaiga. Ia, manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Upu folafola foi ananafi. Faaaoga le empty vessel na ia oe e faaaoga e maua ai se mea aoga. Ah. Aua e i ai le taimi e fiu ai tatou e fai mea uma e empty. Pei o tala a Peteru na fai i le, ia Iesu ina ua alu ese ma le vaa ua alu le po o, o a foi, o fagota. Ia o le mea lea e maua mo le fagota le tagata e alu i le malosi, fai i le malosi mea uma. Ah, ae le faalagolago i le Alii. Ia ae alu le po atoa e leai se mea na maua. Ia ae faamoemoe la le tagata i le Atua, e faaaoga la ia, e oso ese ia Peteru ma le vaa e oso atu i ai Iesu. Ah, fai mai Peteru, ah, sole, alu le po atoa o matou fagota e leai se mea e maua. A le la sau ia tagata fai mai e tuu atu le vaa i le loloto. Ah, ia la le mea la, ah, e lelei lau faalogo i le Atua, e manuia mea uma e te faia. Aia, ah. Ah, e le empty vessel na ia oe, oi te faia i le malosi mea uma aua na o le pau lava le mea e te maua. O lou atu i le sami e sau na le asa, na le a foi, na le fugafuga le mea e te sau ma oe. Ah, e leai se mea. E leai lava ma se mea e te sau ma oe pe a fai e lou malosi ma lou atamai na i ai. Ae faalagolago mea uma i le Atua, e manuia ai mea uma Tiatia. Manaia, a, ese le taua o le vaega lea pei ona e saunoa foi lau susuga i le faafeagaiga. Ia, lenei vaitaimi o lo o tatou i ai, taua lelei o le tatou faalogo. Ioe, lelei le faalogo. Vai mea na e tupologa ai aveese le empty na e, aua le vaa na e ke i ai, e ke faualuga oe o oe ke poto. I, i. Faualuga oe oe ke atamai. Faualuga oe i mea uma e ke maua mea, a, ae ua e fiu la e fai le isi taimi, fai atu lava ua leai se mea. A, ua leai ia. Alu le po atoa, vai le tala a Peteru, alu le po atoa o fai e leai se mea. A, aunoa ma le Atua, e leai se mea e tatou te mafaia. Ioe. E leai lava se mea e ta te mafaia pe a aunoa ma le Atua. E oo foi la i le malosi na ia oe. A, aua e faalogo atu ua e vaivai, fai se galuega. Ia, ia. Faalagolago i le Atua e i ai lana faamalologa. A o le faamalologa la a le Atua, e fai ma le galuega a taua. Ia, ia. Taua le faafofoga mai a le tatou atunuu. O a mea uma te i ai, fai se galuega. E oo foi la i le tatou malosi. Ioe. Fai le exercise. Fai le galuega. E le faapea e ke kagi i le Atua e fua'i mai le malosi ae alaga e ke moe. Ae te musu e ke exercise, te musu e ia mea uma e fai foi, fai fo mai i le atamai, ia e fai faalagolago i le Alii e fua'i mai ai le malosi. I. Aua mea uma tatou te faia, faia faalagolago i le Alii Tetia. Fai malosi faafouina, ia aua le galuega a le Atua. Manaia. Lelei, ia, le mafuta mai le tatou atunuu, ia, lele alu tatou Zumba. Ioe. Alu tatou faamalositino lenei taeao. La ka migoi, la ka migoi, la ka migoi, fai ka faamalositino. La ka migoi, fai ka faamalositino lenei taeao. Ka migoi, fai se ka kala mulimuli. Ia, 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 tuluga, a fai ka sa ia. Faaloa mai ou lima, kasi, lua, tolu, fa, lima, ia luga ma lalo, kasi, lua, tolu, fa, lima, au, alu luga, kasi, lua, tolu, fa, lima, ia koso i luga, kasi, lua, tolu, fa, lima, ia kamili luma. Mai le isi koiga saiga nga e fuama, o le tele o lou gaioi faapea. E lelei ai foi lau mama, e lelei ai lau magava. Ia. Silasila mai, silasila mai le susuga i le faafeagaiga o le tatou faamalositino nei taeao. Faataitai mai ai tatou tama ma tinā matutua. Ia, ma le toatele foi o le tatou atunuu, sumpa mai luga o le tatou Facebook, ma luga o le tatou YouTube lenei taeao. O lau taavale. Lua, tolu, fa, lima, ia, kago e koso i luga, kasi. Magaia, magaia, magaia. Tolu, fa, lima, falusi kauau, lua, tolu, fa, lima, ia, alu i aukafa, kasi, lua, tolu, fa, lima, ia, kafa kaofi, kasi, lua, tolu, fa, lima, le isi itu, lua, tolu, fa, lima, ia, o le ulu, faagaioi lo ulu. Faataitai, faataitai mai ai tatou. Lua, lua, ia, lima i luga, luga, koe alu luga ou lima, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia, alu tou kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, luga, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, kule i lalo, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia ka koso loko, kasi, lua, tolu, le isi itu, kasi, lua, tolu, ia, le isi kua, kasi, lua, tolu, le isi lima, kasi, tolu, luma, kasi, lua, tolu, lalo, kasi, lua, tolu, isi lima, kasi, lua, tolu, lalo, kasi, lua, tolu, ia, gaugau faapea, ka kamilu, ki ngā uaua o lima, ki ngā lima, alu le pō o ka oko, kau, ia, le vali, ia, aukafa, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, ia, ia, lulu ia, ia, fai le vai, koso mai le uaua le vai, kasi, lua, tolu, fa, lima, kua, kasi, lua, tolu, fa, lima, le isi vai, kasi, lua, tolu, fa, lima, le isi vai, ua, kasi, lua, tolu, fa, lima, aukafa, kasi, lua, tolu, fa, lima, kasi, lua, tolu, fa, lima, koso le ikua, lalo, lalo, kaofi, kasi, lua, tolu, fa, lima, ia, sisi le luga o vai, kasi, lua, tolu, fa, lima, ia, augi, luma, soa luma. Ready, go, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, apakaki, ready, go, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Hook, ready, go, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10, kasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. O le kong, kong, ia. Ko i luga a. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, ku i lalo. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Mavae kong. Mavae fafo. Kongu. Ia. Fai mai kako mangava. A. Ready? Uma kau au. Fai mangava. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Mavae kongu, aukafa. Aukafa, aukafa. Ka ulukuli, ready, go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Mavae kongu, ia, va, a, ia. Ulei luma, alu luma le vai, a. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, Ai ia, iva, magaia. 10. Ia, finau mai ai, finau mai ai tatou. Tolu, fā, Finau mai ai tatou. lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Le isi vai, a, luma, a. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ua. Magaia, magaia, magaia. Malo, malo. Finau, finau mai tatou. Ia. E sii luga le vai, ha. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tago i kua. Ha. Kiki kua le vai ngau kua. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia. Malo, malo faamalosi, malo faamalosi. Kago i lalo. Finau i ai, finau i ai. Kua kago e fai le faale exercise latou a fai si malulu. Vai. Alu i lalo faaku. Ha. Faapea. Tasi, luga, a, alu luga. Ready? Go. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Mangava i kong. Pe whanga la ka sii mai le ua me lunga, sii hanga i lunga. A, a, pe la kango, pe la ke alu sii, sii. A, ia, koe fai le 10. Ready? Go! Tasi. Gaia, gaia. Lua. Kago i lalo luga. Tolu. Fā. Lima. Ono. Fitu. Valu. Iva. 10. Ua, ua. Ia. Whakaaofi le aukafa. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Le isi aukafa. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Alu aukafa, tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Tasi, lua, tolu, fā, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ua, le sau pese, sau ka ko pese. Ia, malo, malo, malo. Lau ka ko pese a? Ia. Aku pese, ia manava i tonu, manava i tonu. Manava i konga. Manava i tonu. Manava i konga, manava i fafo, vai sau fugavai, inu sau vai. Ia. Aioi, aioi. Ia, ia, ia. Lua. Aia, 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 aia. Lua. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she wants party, so can we make these flames go higher? Talking about a hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko iko ane, Giacomo fina dande, Giacomo fina ne. Boom! Aue! Aia. Oi! Fai malie, fai malie. Stop my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about a hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko iko ane, Giacomo fina dande, Giacomo fina ne. See that girl, she's a dream. I can find my way. Watch out for the double machine. Giacomo fina ne. Aina, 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 aina. I can find my way. Giacomo fina ane, Giacomo fina ne. Yo, alright. Lunga, lunga. Yes. Hey. Samoan girl, straight up right. With your mama, make we party non-stop in an island van. Swing those hips and back it up to me, raga. A chance we party, ladies, do the doggy doggy. See that girl, she's a dream. I can find my way. Watch out for the double machine. Chuki mo finale. Aina, aina, aina. Aina, aina, aina. I can find my way. Chuki mo finale. Chuki mo finale. Speakers pumping, people jumping. We're jamming the island way. Oh, I'm moving, moving on me and my oh. So we gotta go. We're having fun on fire. Talking about Aina, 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 Aina. Aiko iko ane. Chocomo fina dande. Chocomo fina ne. Giacomo. Ngaioi, ngaioi, ngaioi. Tau, tau. Ya. Tau loa. Tau. Oso. Aue. Tau. Luma. Lalo. What? Giacomo. Giacomo. A body beat. Yeah. Tau. Tamaiti. Faliata style. Oh, magaia, magaia, ia. Maua i tonu, maua i tonu, maua i tonu. Ai kongu. Maua i kongu, le la kulesi, le la kulesi. Aua te pole falesi tagata, migoi ia o ia. Faataua lou soifua maloloina. Luga le vai, luga le vai. Alu, alu. Lua, lua. Magava, le magava, le magava, le magava. Oso i luga, oso i tua, laa i luma, laa i tua. Tasi, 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 kakou pakipaki. Lua, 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 papa mai no papua. Kolu, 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 ua alu fa ngo'u, ngo'u. Fa, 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 ua ova lu'o ngā. Lima, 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 koe pale o ka fika. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. I le musika, i le musika, i le Luga, luga. Ua. musika, i le musika, i le musika. Nono a tongi a tongi, yeah. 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 Fai au fika, fai au fika, fai au fika. Fai au fika, fai au fika, fai au fika. I le musika, i le musika, i le musika. Hey. Ia, kosa loa. Kua, kua. Lua. Kua. Wait. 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 Go. Wait. Go. Aia, manaia finau, manaia finau. Faatalofa atu i nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook. Supa mai tatou. Hey. Malo, malo, faafetai le susuga i le faafeagaiga mo le tatou supa lenei taeao. Se kia kakou. Ia. Malawi tonu, malawi tonu. Ese le ima e siva. Ah. Faafetai le Atua le malosi. Yeah, yeah, hey. Siva mai, se mavivi, siva mai, se mavivi, siva mai, se mavivi. Tatou atu ia Satani fao mai ta mea totino. Le ola vivi'i ma le tapua'i loa i ga ua taunisi. Faamalosi mai ma fiafia mai tatou si le faafetai Iesu le matai. Hey. Tatou atu ia Satani fao mai ta mea totino. Le ola vivi'i ma le tapua'i loa i ga ua taunisi. Faamalosi mai ma fiafia mai tatou si le faafetai Iesu le matai. Hey! Pese fiafia siva ma vivi, pese fiafia siva ma vivi. Aleluia, ma fiafia. Pese fiafia siva ma vivi, pese fiafia siva ma vivi. Aleluia, ma fiafia. Koso! Koso mai kou, koso mai kou rarokava. Koso! Hui! Oi! Oi, au! Ngaioi, ngai, ngaioi. Sau! Sau! Sali! Koutou tina faamalosi mai tatou sauni ga o fai. O au le tama e fiafia e viivii au oe fiafia mo e inu. Malo faafetai, ia viia le Alii. Faamalo faafetai mo le tatou polokalame lenei taeao fou. Ia ma le tatou le taua o le fai o le tatou faamalositino lenei taeao le mafuta mai o le tatou atunuu. Lea la ua tatou toe maua lenei mafutaga fiafia, ia ma lenei taeao fou i le alofa o le Alii. Faafetai i le Atua o lea ua toe maua le tatou faasiligamalosi i lenei taeao lau susuga i le faafeagaiga. Ioe Tiatia, e leai se mea sili i le faafetai Ieova Irae, o ina e aumaia, o le foi o le Atua faamalolo e le liliu lou agalelei i lenei taeao fou, Tiatia. Faafetaia le Atua i le malosi, faafetai foi le Atua i taleni, faafetai le Atua i mea uma, e oo foi faafetai le Atua ona o alaleo. E momoli atu ai se feau taua mo tatou soifua maloloina, Tiatia. Sao lelei. Fai mai le tala a le Tusi Paia e faagalulue e le Atua mea uma mo e alolofa ia te ia. Lona uiga, galulue le leitio, galue le ea, galue le Facebook, momoli le talalelei. Ia toe momoli ma le faamalologa a le Atua Tiatia. Tasi le vaega taua e mafai ona momoli foi lea mo le tatou atunuu. Ioe. Le mafai ona nofo silafia e le tatou atunuu e malosi le talalelei pe a malosi le soifua maloloina o le tagata. Ioe. Tatou te iloa foi e talia gofie le upu a le Alii, ia ma fesoasoani i totonu o tatou aiga. Ia, aemaise foi le motu tauave pei ona i ai le ta polokalame lau susuga i le faafeagaiga, ina ia mafai ona maua se aiga, se aiga fiafia, pe a oo ina manuia lelei le tagata, tagata uma, le tama ma le tina seia oo lava i le fanau. Ioe, Tiatia, e le mafai ona maua se fiafia i le aiga pe a mai le tina ma le tama. A la e iti le fanau. Ia, ia. Aemaise lava la nai fanau iti foi ia tai 20, tai 21 e le i maua ni galuega. O le a tuu ai aoga e fia o i ai, ae o sue ni galuega ona ua vaai atu ua mamai le tama ma le tina. I, i, i. O le galuega la a le tama ma le tina i le taimi nei, o le putuputu o le soifua ma le ola maloloina leaga e tele faamai. Ua pipisi mai. Ia ae e fai lava le faamalositino, tausami, fai le faamalositino, ina ia umi le mafutaga ma nai fanau iti ia, aemaise lava totonu o le aiga ia maua le fiafia, aemaise la o au o le faifeau, ia maua la lou malosi aua le galuega a le Atua, Tiatia. O lau lava lena moto, ia ou alu e fai au ma faitaitaiga lelei, as a good example for someone else. Leaga o le mea lena na amata mai ai, ona pei ona e silafia foi ua 15 nei tausaga o le tatou exercise Tiatia. Ia, ia. O le matou moto sa fai, I set a good example for my family, but not only my family, for my community. O au o se faataitaiga lelei i le taimi na ou mai ai. Ma, i totonu o le community o lo o soifua le Atua. O lau tala lea na fai i tagata. Ou te le toe foi i le fomai, lea ua atoa nei le 20 tausaga. Ou te le toe foi i le fomai ina ua ou faaolaina te ia. Leaga ou te talitonu o le Atua fai vavega. Afai la ou te talitonu i le Atua fai vavega, lona uiga e fai sa'u, fai sa'u galuega. O lau galuega la e fai, e look after lelei lou tino. Ou te ai, ou te ai meaai masani. Ae ou te ai fuafua foi, ua le toe tutusa ma aso ia Tiatia. Sao lelei. Aemaise la ia le exercise. E tatau ona maua se taimi ou te alu e faamalositino ou te le i alu i le faigaluega i le po. Tusa o se faataitaiga lelei lena i lau fanau, ina ua tilotilo mai lau fanau, leai la e sao le tala lea ou te fai atu, e puupuu ma saasaa o tatou aso i luga o le fogaeleele, a o le mafuaaga, o oe lava ia. A ua leva foi tele foi na fai le tatou tua lea mo le tatou atunuu, a, Ia. le Aso Gafua ma le Aso Faraile. Ia, e, ua lagona foi le toatele o la e ua taua ua aoga nai tatou tama ma tina matutua i, i aiga, ia aemaise foi ia le toatele o i latou o lo o faataotolia ona gasegase o le tino. Ia. Manatua lau susuga i le faafeagaiga, ia, e le maua avanoa faapenei foi lea e mafai ona fofola le talalelei ma fofola le soifua maloloina o le tagata. Ia. A, pei la ona i ai lau tautua i luga o lenei foi auaunaga ma le ta polokalame e faasoa e ala i le soifua maloloina, a, e le SUMPA. Toatele i latou o lo o mafuta mai Amerika, tele i latou o lo o mafuta mai Ausetalia, Samoa, o lo o mafai ona oooo atu i ai le faamalositino o lo o tapenaina e lau susuga i le faafeagaiga. Tiatia e fai lau tala e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola e le oti se isi i le kanesa. Lea o lau lava lea tala sao leaga ua maua ai lo matou aiga ma lou tuafafine. A o la e soifua i le taimi lenei ua clear. Ia, ia. Ona o le mafaufau. O le upu lea o le kanesa pei o se upu tau faafefe Ketetia. Oh. Pe ua faafefe ai le tagata ua puupuu ona aso. Fai mai loa le fomai ua e cancer o lou mafaufau ua tusa ua ua oti, ua oti. Oti lou mafaufau. Ma ua galo ia oe la e soifua le Atua. Ah. Ia ona galo ai uma ai ala ia o le faaolataga ma mea uma. Ona ua e mafaufau, o le tala a le fomai, o oe ua e oti. A tau mai loa le fomai o le cancer pe ua e tau mai o oe la ua e maliu. Tulou le atunuu ma le faafofoga, se upu e to ia te au. Ae o lau tala na fai i lou toalua ma le matou aiga, e le oti se isi i lea ma'i o le kanesa. O lo o soifua le Atua e ona le faamalologa na faia i tatou uma. E leai ma se pa to tatou tino e le silafia e le Atua. A o le mea la e tatau ona fai le tatou galuega, pei o lau tala lea na fai atu muamua, e faagalulue e le Atua mea uma mo e alolofa ia te ia. O vailaau, o le natura o mea na fai e le Atua, e aoga i le tino o le tagata. O lo tatou tino o le eleele. O natura la o mea na fai e le Atua, o le nature o le Atua, mea ia e tutupu i luga o le fogaeleele Ketetia, lea e maua ai le soifua maloloina lea tatou te feola ai nei. O le atu le fomai Saina, nai fomai ia specialist Saina, mm. latou na na faasinoa mai au 15 tausaga. Lea la ua ou alo ai i mea ia o le turmeric, o la mea pei ona ou fai atu. Ah, o le fiu, o le an, o le turmeric, o le agiagi saina, o le kipolo, o le beetroot, o le fala, mea uma. E vili faatasi. E faagalulue la mea na aua le kiliaina o le mea lea o le kanesa. Ah. Na ia i tatou lima. Ah. Na ia i tatou lima mea e tatau ona tatou faia. O tatou, pei e tau mai loa, ua vaivai ai loa ma le tino. Ah. Ua uma le faamoemoe. Ah. Leai se faamoemoe. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o lo o soifua le na faia i tatou. Fai mai le tala, e leai ea se mea e faigata i le Atua. Ah. O lau tali, e leai se mea. A te te, no uiga. O le aoga o le soifua maloloina, mo totonu o le aiga. Ia ma oe ma au, a te te. Tulituli le tatou polokalame, aua ne i misia le tatou polokalame i Aso Gafua ma Aso Faraile. Ia o lo o taumafai e momoli atu ai le tatou faamalositino. Faamalulu atu foi pe a faapea e i ai nai aso e misi o le tatou polokalame, ia e i ai taimi e le avanoa mai le susuga i le faafeagaiga, e i ai foi nai polokalame e oso faafuasei mai. Ia e le taunuu i tatou polokalame i aso o le vaiaso. Ae o le Aso Gafua lava ia ma le Aso Faraile, o tatou aso lena. Ae le tuua ai le tatou le fesoasoani atu o le tatou polokalame, fai lau savali. Leai lava taimi foi lea e manaia le vela o le la, ia, e te sau ai, a o tatou suma foi e fai afiafi o le Aso Gafua ma afiafi o le Aso Lulu. Ma le boxing e fai i le taeao o le Aso Toonai. O isi na faamalositino taua mo tatou. Taua tele lea mo tatou. Vai lea foi fai tatou sumpa le afiafi nanei. Ia, ngagei, ngagei le ono, afa le ono. Oi, o le ono, ono agai le fitu. Ah, kasi le itula, ia o le aso to, le aso lulu o le ono foi le fitu. O le aso toonai la, o le afa le fitu le taeao agai le afa le valu, le boxing. O ka sole, ese le manaia o le boxing Tetia. Le aso toonai. Misia oi boxing ona o e te pisi taeao aso toonai. Ae ese le manaia o le tama lea o le vave. A vave. Vave ia na e afo. Ah, pei ia la ua e fusu le maea. Ah, ua nga oe ama lau panga. Ah, ke fiu la ke alo i ke le, ah. Ia faapena foi la le boxing. Ah, te. Ma aua te popole, lea ua i ai le tatou faamalositino mo tatou, afiafi nanei tala itula e ono, fai le tatou faamalositino, le tatou sumpa, tatou falia masani, ia, o lea ou te faalogo ua alu le fa vaiaso le challenge a. O le vaiaso nei, vaiaso nei e fua ai le, le Aso Toonai nei e le fua ai le. O e le i amata a. E le i amata. Fa vaiaso. Fa vaiaso. Le 4 weeks challenge o le mid year. Ia ngo uiga te tia e tauna e alu atu. Ta. A le fai mai tagata ua e mai ale loa le ke le mai. Oi leai. Leai lava se isi o le alii o San. O San. Leai lava San ma lana, ma lana tama o Papa nga e. O Papa ma San fai mai ke mai ma le kaka la le o Pengi. O Pengi pei e ulupo. I. Ai fai kala. Le kakanga o Pengi. O le mea ma ke fai o le mall. E iloa loa mo se mea. Ah, fai a Pengi. I love you, Pengi. Kusa Pengi malasi. Le palu askuli. Kusa lea Pengi malasi. O le kufia ingi si askuli mea lasi. Waka wha koe ma askuli mea lasi wa. E oso ngai a pesca, e ngai a maiava. E oso, e oso wel feikoa. E oso ngai maiava. O oso wel whamalama. Ah, o kamanga e, e le oso mai luma. E le ngiri siki. E le ngiri siki. E le ngiri siki o kamanga. La kusa msi osi ia. Tau sa o ai kua. Faafetai le tuga le faafeagaiga mo le ta faamalositino o lenei taeao. Taua tele le taulogologo, ia faafetai foi ua aumai lava lou taimi. Taua le momoli ua avea lava lau susuga i le faafeagaiga o se faataitaiga lelei, momoli le feau o le talalelei, ia le gata foi lea, o le soifua maloloina o le lautele o tatou tagata. Ia Tiatia, faafetai foi mo avanoa lelei e le aumaua. Faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga ia Ane, o ia Lui ma Ponifasio, ia ma le tina o le galuega ia Ane, ia aemaise foi le Pulega o le Radio Samoa mo lenei polokalame Tiatia. Momoli pea le agaga faafetai ona o le maua o le avanoa e momoli ai le talalelei, ia ma avatu ai ma le faamalologa a le Atua Tiatia i luga o le polokalame. Ia ae agalelei le Atua i fuafuaga ma faatatauga o lenei vaiaso. Aliitia mea uma i le mana o le Agaga Paia, fesoasoani mai le Atua ia i tatou i lenei vaiaso le ulufafo ma le ulufale, ia, ta feiloai i le Aso Faraile. Ia, manaia. Ta feiloai i le Aso Faraile. Ou te iloa le la faaavanoa mai lava le taimi o galu, pisi foi galuega. Ia, ae faaavanoa mai le taimi ona o le tele foi o nai tinā ma tamā matutua feiloai. Vaiso le ua mao gofo atu luma le TV i le Aso Faraile. Ioe. Ah, ia, faamalulu atu. Ngai manaia. Ah. Faamalulu atu. Ia, he fekaui la tatou i le Aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua, pe a taitai atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. O le a foi se tala ua paopapa i lenei itula o le aso, ia agalelei le Atua, faamagalo, tofu lava le tagata ma lona sese, i ai le agalelei o le Atua. Tetia, tatou feiloai i le Aso Faraile, pe a taupule o le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Sai, soifua. Evaeva mai pea i le radio kasi 593 a mo. E aoga tele suga mo oe. In this update, Donald Trump is now claiming the US and Iran have struck a peace deal. In a post on Truth Social, the US president says talks are now complete and the Strait of Hormuz will reopen. The Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif is also confirming the deal. He says all military operations will immediately cease, including in Lebanon, and the official signing will take place later this week in Switzerland. Earlier, Foreign Minister Winston Peters said he was keeping his expectations in check. I'd rather us wait for the outcome rather than to get our hopes rather falsely up to the extent that we think this is over when it's not. Southland, Canterbury and Otago continue to buck the trend of the national housing downturn. The Real Estate Institute's house price index has fallen another 0.6% in the past 12 months and is now 16.2% below its peak in 2021. Business reporter Michael Sergel runs through the numbers. Auckland's down 2% and Wellington's down 3.3, but Southland's up 5.8, Canterbury's up 3 and Otago's up 2.8. Both Southland and Canterbury have reached record or equal record median sales prices. The Prime Minister says the agriculture sector is booming right now, with field days in the rearview mirror. More than 130,000 visitors flocked to Mystery Creek for the 4-day event, which wrapped up on Saturday. The numbers are back to pre-COVID levels. Christopher Luxon says exports are up across the primary industries. There's really good growth happening across the place, and for the first time in 5 years, we're exporting more than we're importing. 11 skydivers and a pilot have been killed in a plane crash in the US state of Missouri. The crash happened near Butler, south of the Kansas City metro area. The UK and Japan have agreed to a multi-billion dollar investment deal with closer ties promised by both nations. Japanese firms will spend more than $20 billion on British infrastructure and financial services and $20 billion more on offshore wind, creating tens of thousands of jobs. That's news. In sport, a thriller at the Football World Cup in Dallas on TVNZ. Ito with the corner. It's 2-2. It's Ogawa. It's bedlam. Never write off Japan. Japan have twice come from a goal down to draw 2-2 with the Netherlands. All four goals came in the second half. American Bud Cauley has claimed his first win on golf's PGA Tour at the Canadian Open, 8 years on from a life-threatening car accident. Cauley missed 3 years of competitive golf due to severe injuries suffered in the crash, including a broken leg and a collapsed lung. He carded a final round 5 under par 65 to finish at 17 under all. Under overall. Ryan Fox placed in a share of 8th on 12 under par. That's sport. I'm Jodie Gill. E i ai se isi o le tau aiga e faapea sona leo. Pe faapea foi, faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai, e tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Suga o fega whakao e lo kawale fou maunga Max Ila. Se nga uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e mau ai so se ngā mag ma pau kawale. A o le mea piko sili, e ngā le 25 ka la le vaiaso le kokongi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se ti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia wins quotes, cue cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe, mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grey South Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Le Shine Dental. Faafofoga mai i faapitoa o lenei vaitau. E faia fua le siaki o oloa i le Shine Dental. E 599 le tau o le nifo faapipii e tasi, one tooth acrylic denture. I le Shine Dental. Susū mai i le tatou fale fou, e i autafa lava o le fale tuai. 574 Great South Road, Manukau. Telefoni 277 6644 277 6644. E mamae le tauva e o le fu Faapena au i si ou nuu Ou te nofo i tua I le faatausiusiuga o Upolu O au o le tama mai Aleipata O Tiavea o si ou afioaga Lo'u faasino mata E pele pea oe i lo'u agaga Le ulugalii o Tiavea Manua i le igoa o Tiavea Na malaga mai Sasae Ma le nofo i le faga o alii Faelega faamaua i Tuifeai O ia lena le faafogai Lona uma i le amataga Na amata i Tiavea tai E viio ai le Tuivali i le matua o Usoalii Maliu mai malai ma le taauso Susu oe le maopu E mamalu i lolua falelua Fale ulu sale aulua O mamalu na mai ana Na au mai a tamatua. E lima tapuaiga i te tagi si au afioaga E lua o Metotisi, Katoliko Roma ma le Mamona Faapea foi le faaolatana Mo le itu faaleagaga. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa, 105.3 Amo. Samoa ia manuia lau faafofoga ma lau faasausauga. Musika a le Radio Samoa. Tama mai Samoa, se i au pese ma failoa. Lagona lau fiafia tele, nau malaga mai i le valele. Open your heart, it's so much better than being down. Maʻimau e peʻaga le sasi le kengi o Eva. Se magu o ke laʻa ia so maʻi e kenga. Aʻe o ke afe makamaka i Korinito. Story a Sataraka o Mesako ma Apeteniko. O ke fesili Musika a le Radio Samoa. Ia iopu e faamakala ko fokofonga. Pe fai mai ia e kimu o ke futi i Petelehema. DJ Sua! Le olaga nei ua lasi, leai se filemu na o le tagi. Manatu i le amataga na olo i mata o le tagi. O te tuina atu oe te alu, alu ma ave lou fatu. Tautu ana upu matala, na tuu taliga atu e mama ma papa. Galuega faavaitaimi ua oga mo aiga. Fesoasoani mai taimi o le mativa. Ua tulelei ai le tele o aiga. Galuega faavaitaimi Ausetalia ma Niu Sila. Malo le tautua, malo le onosai, aua le faavaivai e iulelei le tali. Tautuana le tapuai. 24 minute leo te nei ia le itula 11. Tatou musika sui fefiloi o le taeao le aso Gafua pe le faafofoga mai ai. Feagali tatou atunuu i tiute foi ma galuega o lenei aso. Ia a le mafuta mai nei tatou tama ma tina matua i maota ma laoa. Susuga i faafeagaiga. Loaloa o le tatou atunuu o lo o mafuta mai. Nei foi taeao ma lenei aso Gafua le vaiaso amata. Faafetai le alofa ma le agalelei o le Alii a. Maua ai tatou le malosi, maua ai tatou faamanuiaga i le aso ma le aso. Tatou faafetaia ma faatele le viiga a le tatou Matai Sili o le lagi, ua na le seanoa ia ia te i tatou. E le mafai ona faataunuina o tatou fuafuaga, pei ona i ai foi lenei aso Gafua. Malo le folau. Tatou i ai loga totonu o lenei foi masina. Oka oka e. Le alofa inā tele o le alofa o le tatou Matai Sili o le lagi. Faatalofa atu ia te oe lena faatoa e maua mai le tautua le fiafia mai. Fea la e te mafuta mai ai? O le fiafia le mea pito sili ona taua i le aso ma le aso. Usu fiafia i le galuega. Ala mai le fiafia. Nei vaitaimi o tatou i ai e le faigofie, ua faigata mea uma. Ae leai se mea faigata i le Alii. O lou ala fiafia i le taeao, o lou ala mai le olioli o le Atua i le taeao. Ma ia e talitonu e leai se mea faigata i le Atua. O mea faigata i le tagata ae faigofie i le tagata e pipii i le Alii. Ia mai ia e valaau mai ona faailoa atu lea ia te oe. O mea tetele, o mea faigata, o mea te le iloa. Leai se mea o le a taofiofi e fua mea tatou te mana. Valaau i le Alii. Maua ai le tatou mapusaga ma maua ai le toafilemu o lou mafaufau. Ia, aualofa atu ai mo i latou uma lava o lo agai mai i galuega faavaitaimi. Tatou iloa foi le tele ua manuia tatou aiga a. Manuia tatou aiga i galuega faavaitaimi. E ala ona le manuia le aiga latou i tatou i Samoa i ia te i latou e malaga mai i galuega faavaitaimi. O tatou lava ia. Mo ia lau tala. O le fesili, le a le mea na maua le taavale a le isi aiga ae le maua sau taavale? Le a le mea na tu le fale fou a le isi aiga e agai mai i galuega faavaitaimi ae leai sau fale fou? Leaga e fai atu lau tala na i lou tausoga sau i galuega faavaitaimi i lalo. Oka oka e se manaia. Nonofo faatasi lea ma nisi o i latou aumalaga. A le mea la e manaia, o tilotilo loa la ia lea. Lou alu la mai, a, o la mai nei māevaeva. O i ngā la, noʻu iloa ai. Ese a le mea ka whawhao, le mafaufau o le uso. Ese a le mea ka whawhao, le mafaufau. Ae e mai, ngā, sorry. E ai ma le isi kama i mea ka malo e whai nei. Ia, ou whai aku si on kōrua, a laku lolo kōrua, whaangofo loa aua le koe au mai a. Leai se mea aoga oulua maua ai. Mo ia le tala le fai atu. Leaga o le fesili na fai, le a le mea ua alu atu ai le isi tagata na to mai faatasi faatau lana taxi, fealuai ai, ae leai sau taavale. Le a le mea ua alu atu ai le isi tagata faatu lona fale, to mai faatasi, ae leai se fale na e sau e avatu. Mafua mai, tafao le mafaufau. Mafua mai, e le i ai se agaga o le aiga na sau mai ia. Galuega faavaitaimi a galuega taua. E ala ga le maua se mea aoga o le tama a le aiga. O oe lava ia. Le a foi ua e sau loa nei foi i Niu Sila, e ka faofao ai. Leai se mafaufau ma se manatu loloto o le aiga o le toalua ma le fanau. Faamavaega ia na fai, oka oka e. Oka oka ni faamavaega ia na fai, ia vaai la le mea lea ua i ai. Ah. Faatalofa atu nisi o tatou aiga o lo o mafuta mai i ina. Oi, o lea e mafaatasi mai se i ou faatalofa atu i le matou falelalaga i Sakufia le matou nuu i ina i Sakupaikea. Faatalofa atu ia Evangelia Maiava Tanielu. Ia faatalofa atu le falelalaga Satufia Satupaitea. Lea lava lalaga le ia Tonga. Talofa ia alofa atu. Ia ka ke manatua ia ngai aiga foi ngai Sakufia. Io. Olo ka fia ai o ka meʻimeʻi aku ia i ngai Wisilia. Hey! Ia e seʻe ale loʻu makua lākou. La ka la le pese lea o foi loʻu makutua le makou piko nuʻu lea o Sakufia ae. Makaukia o le makuaʻi fia luelue a lākou. Faatalofa atu ai le tina ia Muamua, o Tulelei, o le o fetalaiga o Muamua Tulelei o fetalaiga ia o Mafai. Si o vaai atu po o isi nuu ia, po o isi igoa ia o le matou nuu i Sakufia. Talai, Serafi, Toalima, ia ma Evangelia. Ia o kākou o le happy a. Afa le itula 10, afa le itula 11 tatou taliu atu, nisi o tatou fasalalauga lenei taeao. Yep. Magaya lege aso ua aulia mai O le viga lea ma le fafekai lo ka ko makai Ka ko mafuka faakasi le ai se vevesi Fagalokiga ele maua i se pogesi Se o le fiafia lava Ia faakumau pea O le aka mafegalegale ai Ia faasililea O a makangi e agi mai Se o le fiafia lava ma elue mai Boom, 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 boom E ai fainga ka mapioga i le ala Se ua leva onga ka kou ola i le olanga O o lava ma aiga ka kou ke kua i ai I kaimi fainga ka mapuapuanga Se o le fiafia lava Ia faakumau pea O le aka mafegalegale ai Ia faasililea O a makangi e agi mai Se o le fiafia lava ma elue mai Lima mai lai luga. O aso makaimi he moaku Ai afiafi pe ai a maui o kako faku O le olanga gei he pupu Kako ke o o malava i le ogo fuku. Se o le fiafia lava Ia faakumau pea O le aka mafegalegale ai Ia faasililea O a makangi e agi mai Se o le fiafia lava ma elue mai. Ia le ngā, ia wala, ia se o le fiafia le mea sili nga kāua. Ua makangi feangi ia i solo mai, angi mai sasae, angi mai sisifo, sau i mākū. Ia felelei mai isi makangi i sauke. Aua ke popole fua, o le pau le mea ia e fiafia. Pe sau le makangi e lapoa, pe sau le makangi e paee, pe sau le makangi e malo, pe vaivai foi le makangi, pau le mea kāua ia e fiafia. A ia e iloa le koʻi ngā makangi. Ia e iloa foi ia le faiga fai koʻi ngā makangi faapena. Pau le mea ia e happy. Ia e maua le happy. Ligoa le pasi a le mako i ku. Sau mai nei ku salenga. O le don't worry be happy. Ia lona uiga, ia lena. Ae a. Le ua see mai le auaunaga ma le tautua le tatou polokalame i le auaunaga ma le tautua le tatou ofisa o le Friendly Loans i le faletua ia Agnes Stowers Mua lea ua faatasi mai i luga o le tatou polokalame lenei foi taimi o le taeao. Ia ua foi le latou auaunaga ma le tautua mo tatou lenei taimi o le aso. Faatalofa atu Agnes, malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama lenei taeao fou. Faatalofa atu ma le agaga fiafia. Ia, malo le soifua lau Afioga Tiatia ma le mamalu o le au faafofoga i lenei itula o le aso. Faafetai lava mo le avanoa. Agnes, e se le manaia o upu o le pese lega mai ia e pau lava le mea ia ia mo le fiafia. Ah. Don't worry, be happy. Ia logo le pasi ia matua foi le goga le pasi a Salega. Ia sao lelei ia. Ah, ia ua popole fua i makangi malo ma makangi ma makangi vaivai. O koe alo la i Samoa, o lako kiekie le pasi ngā Salega. E pe ia ua le se pasi. Pe ia ua le le ave pasi ma le ia koe malanga pasi. Pe ua o le ave pasi fou tietia. E le ai, e pe ia le pe ia le o le ave o le pe ia le faafaafine le ave pasi e. Oi. Ah, pe Agnes o amale lenei taeao? Ia lo o manuia lava, vane lau saunoaga. Mea masani lava le usu mai faigaluega, ia. Ma I le friendly loans. Malo, ioe, ia malo le onosai. Malo foi le loto tele i tiute ma galuega i lea aso ma lea aso. Lea foi tatou i ai i le amataga o lenei vaiaso, ia viia le Alii. Maua pea le malosi e tautua ai le atunuu i tiute foi ma galuega aemaise o aiga. Lelei o le a tasee foi le auaunaga ma le tautua a le tatou kamupani e pei ona i ai. Mo i latou e le o iloaina ia le tatou auaunaga ma le tautua a le tatou o le a tonu lava le mea e tau o le friendly loans a Agnes faamolemole. Ia faafetai lava mo le faafesili Tiatia. O le Friendly Loans o se kamupani faaoneigatupe fesoasoani i tagata Kiwi Okilani maua ai nonogatupe se auala faigofie, vave, faauo ma lagolago. O matou ofisa i nei i Waipareira Henderson. Matou te malamalama i tupu le olaga ma ua matou i ai i nei. Fesoasoani i tagata ia ausia latou sini tau tupe. Manaia, lelei faafofoga le tatou atunuu lea ua manino le vaega lea. Mo i latou foi ia e le o silafia ia lau Afioga i le Faletua. E mafai ona faailoa mai sina talaaga laitiiti o lau Afioga i le Faletua Agnes, ia aemaise foi sou alaalafaga i Samoa ou te iloa, a faapea nei faafogafoga mai nisi o tapaaga i luga o le ta polokalame faapea, oh leai la matou te nuu, matou te itumalo. E mafai ona tau faailoa mai le vaega lena Agnes faamolemole. Ia, okay. O au sa ou ola ae i le nuu i Aleisa i Samoa. Ia, sa ou aoga lea i le Kolisi i Pesega. Ona ou sosoo ai lea ma le NUS. Ia, na maua ai lea o le sikolasipi se aoga i le USP i Fiti. Ia, maea mai loa lau aoga i Fiti ou galue loa lea i le Malo mo le 10 tausaga. Sa ou galue la i le Ofisa Suetusi, ia ma le Matagaluega o Soifua Maloloina. Ia ona i ai loa la ia le o le tonu ma lau tautoga. Io. E, e a foi siitia mai nei i Niu Sila, e ma malaga mai ai loa. Malaga mai ai loa i nei, lea la ua, ua silia ma le tausaga o ou faigaluega i nei, ma ou fiafia lava i Niu Sila. Ia ae ou te masia lava si ou aiga i Samoa. Ai sao. A mea sili lava. Mea sili lava ona ou fiafia ai, ia o lo o maua pea le avanoa ou te galue, ma auauna ma fesoasoani i tagata Samoa i lou i ai nei. Avanoa e le au maua, aua lea na e tautua le tatou Malo i Samoa, lea foi ua e sau e toe maua le galuega e te tautua ai mo le tatou atunuu. Manaia tele lau auaunaga ma lau tautua mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. O a nisi mafuaaga masani e talosaga ai tagata mo se nonogatupe mai le Friendly Loans a Agnes faamolemole? Ia, e, e tele lava mafuaaga eseese, ae o au clients, e tele na omai i le Friendly Loans, e tele na talosagaina nonogatupe mo faalavelave, o saofai mo matai, o maliu, o faapoipoga, ia ma malaga i Samoa. Ia, e oo foi i le faaleleia o taavale, o pili aoga mo le fanau, ma, ma, ma isi mafuaaga eseese. E eseese uma lava tulaga o tagata, ma matou te galulue faatasi ma i latou e saili se vaifofo e fetaui mo o latou manaoga. Lelei manaia. O le a le eseesega o le Friendly Loans ma isi kamupani nonogatupe, Agnes? Ia, faafetai mo le faafesili e pei ona ta'u mai e le matou igoa o le friendly loans o lona uiga o a'u ou te friendly ou te faauō ia ou te faaaloalo ma matou te taula'i lava i fesoasoani mo aiga. Matou te ola i la matou faamatalaga misiona o le galulue soosootauau ma oe ma lou aiga mo se taunuuga manuia ma lelei atoatoa o ou faamoemoega. A e asiasi mai i le matou ofisa i nei Henderson, o le a faia oe ma le faaaloalo sili. Matou te faaluina le taimi e malamalama ai ia te oe ma fesoasoani taitai oe i le faagasologa o lau talosaga. Matou te mananao ia lagona e tagata le toa ma le lagolagoina mai le talanoaga muamua. O se faamanuiaga moni e mafai lea ona e talanoa i le pule pe a e manao e te talanoa i le pule. Manaia tele. Agnes, e faigata le faagasologa o se talosaga? Leai e faigofie lava o le talosaga e vave ma tuusao. Ou te fesoasoani i laasaga uma o le ala, tali fesili ma faamalamalama manino mea uma. E lua lava mea tāua e tatau ona i ai, tatau ona i ai sou valid ID, po o sou passport, po o sou laisene avetaavale, ia ma lau bank statement, 3 masina. Lelei. Manaia, manino nei vaega i le faafofoga mai le tatou atunuu. Agnes, e faapefea la ona fesootai atu nei o tatou tagata i le Friendly Loans? Ia, e faigofie lava mo tagata atamamai tekenolosi po o le younger generation. E mafai ona e asiasi le matou website www.friendlyloans.co.nz ae mo nai tagata matutua po o latou foi o lo o fia talanoa mai i se leo malu, vili mai au nei o Agnes i le 0800 799 799. E free lenei numera e leai se totogi. O te fiafia e talanoa ma vaai pe mafai faapefea ona matou fesoasoani atu. E leai se tiute, na o se talanoaga faauō, suesue ai au filifiliga. Mulimuli ae le itiiti ifo o le matou kamupani o lo o faatulafonoina e le Financial Markets Authority ma so o se nonogatupe e faatatau i tuutuuga ma tulaga. Malo faafetai Agnes. Manino le faafofoga mai le tatou atunuu i lenei taeao. Taimi muamua o lea ua mafai ona maua le ta faasoa i luga o lau tautua ma lau auaunaga. Ia ma le faamoemoe, o le a toe maua le isi ta fesootaiga i se taimi muamua. Ae manuia tele tiute ma galuega amata mo lenei vaiaso Agnes. Ia ae i lau Afioga i le Faletua aemaise foi le tou auaunaga. Ia faafetai tele lava Tiatia, manuteleina lenei aso. Ia faafetai, soifua ma ia manuia. God bless. Ia faamanuia. Soifua. Soifua ia. Manatu i le amataga na olo i mata o le Ia lena ua faafofoga le tatou atunuu i le auaunaga ma le tautua lena le tatou kamupani. O le kamupani o lo o galue ai se tasi o faletua, se tasi foi tamalii o le tatou atunuu, Agnes Stowers Moore. O le Friendly Loans i le itu i sisifo o Aukilani i nai Henderson. Valaau ane lea le telefoni, manaia lou valaau sao le telefoni Agnes i le 027 545 1265. 027 545 1265. Fesoasoani tele lea mo tatou. Tatou e le tele ni tatou tupe. E leai ma tailo, ia e ia tagata ua matuai oka. Le mau oa la e mau oa ai ua matua fufusi faasolo atoa. Fufusi le ato, fufusi le bank, fufusi taga aluga. Ua alu faasolo atoa le fufusi ia. Kelo le mea la ua i le taga. Ia o matou ia taumafai atu. Ia lea la e maua ai nai auaunaga ma nai tautua ia. Agai ai. Lea foi ua manaia le tautua lea i le itu i sisifo Aukilani. Mo i latou e fia faia na latou nonogatupe. Lea la ua tuuina atu le tatou numera lea le tamaita le faletua ia Agnes le 027 545 1265. Na olo i mata o le Fai sina uka mai loan. E o kākou, pe a ma, a leai a nei mea o loan. Ia e le iloa foi na faatino le tele o faalavelave. Se vagana le tagata ua faatolu na malo o le loto. Soso a tausaga e tolu na le malo, malo, malo. Ia e le taitai popolega ia ni loan. A mo tatou ia e tele faalavelave ma osiosi aiga, ia pe tatou te tua i le tama lea. O ia pe tatou te tua i ai e fesoasoani mai mo tatou i lenei vaitaimi. A o le mea e sili ai, o la e toe alu e alu ka malosi e totogi. A o le isi, fai mai e vaiaga. A le ola le loan ae vai i se taimi. E, o ai e pule mai? E, o le a le mea? Fai talia kai tama totogi. Makua ka le mimika ia. E vaai mai loa ua ka fealuai aku ka seʻe vae muli ʻuʻumi fai mai ai foi seʻe vae kogikogi. E vaai mai foi ua ka fealuai aku ua kaukau aku a kaukaliga ma kua le kulaʻia le kokoso i lalo mai ai foi o kogikogi. O le mea lea kākou. E vaai mai loa ua faakafa aku kogikogi. E vaai mai ua kakau fesulu aku i o ka seʻe vae kogikogi. O le a kogikogi kai. Faifai le mu. Atogafua le ua kākou i ai. Tau ma le malulu. Ia ʻoe e pule mai pe a se use e vai muli ʻuʻumi ʻoe ke savalivali ai. Ke alo ke savali kapa. Pau ale mea ia e ia e se se ke e ke pi e pe pau. DJ Sua. Lai mele wati leo te 15 minute talo le itula 12. Ua afa foi le aso. Aua ke popole. Pau ale mea ia maua se kāuga koe mea gagafi koe faavevela lelei lalo logau. Ae alo ale o ia fai ou mafaufauga luga laulau ai pau ale mea ke ua mu. Manatu i le amataga na olo i mata Ko ta pe se kapenga lou fale ngage ia ia maua ai o le fiafia. Ai o ia la kapenga kapenga e o. Alu ma ave lo ufatu. Ma vai se mea i si o ko orua la ngausu le lima le vavea. Lelei ia oe gaua e koe. Taliga atu e mama. Faamalo atu i nisi o le tatou atunuu i luga o le alatele. I ngai ave kaavale talofa e. Ngai ave pasi ua la popoa ngai ave pasi. A mea le usu le kaeao. O aku inu ki fale aiga ae le faainu ki ia la kai koru. Watulelei ai le tele o aiga. Leai se ave pasi ka ke vaai aku a me kau ama mai se kingo oka. Usu le vave ao. Usu le vave ao ala ku lea inu ki le fale aiga. Ai le mafaufau mai si ang kau konga le le ai moe. Moe oi. Le mea ke ala i fua aua le moe. Se mai nisi no tātou wharinga whaoa i tātou musika nei taeao. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quote, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Tanoa, tanoa, tanoa! Maoaʻe le faapitoa o le faleofu o le Tanoa. Laei o le fanau, e tai $20. Ofu tino alii ma tamā, ua tai $20. 50% e toese mai le tau o laei a tinā ma tamaitai. Ayr, susu mai loa i le 159 Onehunga Mall Onehunga, pe faafesootai mai i le 217 3446. Tanoa, tanoa, tanoa! Ua taunuu mai Loretta i le fale i le tea o le 1 i le vaveao. Loleka, o fea sa e i ai? O lea ua ka le kasi i le vaveao faatoa e taunuu mai i le fale. Ia na e fai mai nei e taunuu mai i le 6, o fea sa e i ai? Sa ou i ai i le falemai ma lou uso. E ke loa foi e cancer sikenge ae le ua ee mai foi. Na ou vili faatolu atu, aisea na le talia ai lau telefoni? Se e tilotilo ane foi i miss call na e vili mai lea. Ia o la ua momoe mo le manava si au fanau. Ia o lea foi e leai ni lunch a tamaiti. Sole, ua le tasi, le lua, le tolu lou pepelo. Ua toe omiomi foi au masini faamaumau tupe. Faamolemole, ioe, faamagalo mai au, ua ou manaomia se fesoasoani. Ua mavae ni masina, sa saili e Loretta se fesoasoani i le Mapu Maia Services. Ua amata ona faasolosolo manuia le aiga o Loretta. Malo lava Loretta, ua ou vaaia le suiga lelei o si o tatou aiga. Faafetai mo faatauga ma le totogiina o a tatou pili. Faafetai mo le fesoasoani mai a Mapu Maia ma le alofa o le Atua. Ua ou maua le fesoasoani e fofo ai lau faafitauli. O. o le taalo i masini poka. Vili le mapu maia o 800 21 21 22 o 800 21 21 22. I love you, husband. 105.3 Amo Radio Samoa. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame e lelei mo oe talofa lava. Tusi a 2 Peteru lona mataupu muamua, lona fuaiupu e 2. Ia faateleina ia te outou le alofa tumau ma le manuia ona o lo outou iloa lelei o le Atua ma Iesu Keriso. O le iloa lelei o se tagata, ona ua umi se mafutaga o e iloa le tagata lea. Lona vaega e lua, ona ua aoaoina ma suesue loloto i le olaga ma le talaaga o se tagata. Faataitaiga ou te iloa lelei lou tamā o tautai lologa i Iosua. Le isi vaega, ua ou iloa lelei ave taavale, ona na ou aoga ia ou iloa ave le taavale. O lou iloa lelei la o lou tamā, na faigofie ai ona ou alofa ma ou faaaloalo ma ou usitai i lou tamā na ou ola mai ai i lenei lalolagi. Lea ua aumai e le aposetolo Peteru lona iloa lelei o le Atua. Aua sa i ai taimi na aafia ai le aposetolo i le faalotolotolua ma na i ai le masalosalo ma le talitonu faamaoni i le moni o le Atua ma Iesu Keriso. O lea ua tautino mai i Petero le manuia o le iloa lelei o le Atua. O le tatou faiaoga ua i ai nei, o le Agaga Paia e aoaoina i tatou ia tatou iloa lelei le Atua. O le moni, o le tele o lou iloa lelei o se tagata, o le faigofie foi lea ona fai le filifiliga saoloto. Pe e te alofa faamaoni i lena tagata, e leai foi. Na tetee atu tagata Iutaia iā Iesu Keriso auā sa latou le fia iloa lelei lo latou Mesia na valoia. O le tatou iloa lelei o le Atua, tatou te fiafia ai ma le manuia ma i ai le saolotoga ia i tatou, e le toe pulea e le fefe o tatou loto ma agaga. O le iloa lelei o le Atua ma Iesu Keriso, o le tatou saolotoga lena e faamau. O lea talia Iesu i lou loto i lenei aso, o lou faaolataga e faavavau e faamaoni lava. Ma manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Tapena le malaga, sauni lou tagata, faamama lou loto, faalogo ma e matakoto. Faalogo i le valaau, o pule o putau, mataala mataala. manumalo. Iesu Keriso tatou taitai e fesoasoani. Tulai mai, faamalosi mai. Tulai mai, Iesu e malo ai. Tulai mai, faamalosi mai. Tulai mai, Iesu e malo ai. Soli Palaletini, le alii faitoga Fiti, i le suafa o Iesu, lautele ma ia mautū. Ola faatuatua, le afioga le Atua, le sulu o tatou vae, ma le malamalama i ou ala. Tulai mai tatou tau le taua, ia manumalo. Iesu Keriso tatou taitai, e fesoasoani. Tulai mai tatou tau le taua, ia manumalo. Iesu Keriso tatou taitai, e fesoasoani. Tulai mai, faamalosi mai. Tulai mai, Iesu e malo ai. Tulai mai, faamalosi mai. Tulai mai, Iesu e malo ai. E tele mai loa le taimi e oso ai se lologa. O e sauni, aua e te faatali se i tetele timuga. Faamamā ma aveese otaota mai talivai o lou maota. Faamau lelei i lalo meatotino e ono faaleagaina. Fai lelei tou fuafuaga ma lou aiga mo le taimi o afā ma lologa. O ni nai minute lava e te tapena ai i le taimi nei, e aoga mo le taimi e tupu ai le faalavelave. Faamuamua le saogalemu o oe ma lou aiga, auā faalavelave faalenatura. Taga'i ane i le Auckland Emergency Management .govt.nz/floods mo nisi faamatalaga. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Uso. Oso. Sul, fēfē ua kausiga i au maka i ila māgaia o lau taavale fou. Lā foi ua e ʻamu si ou uso. Vai, o le Enterprise Motor Group Manukau. Ua ou usu i ai i le taeao ananei. Leai umi ang fakamoe i lau faigaluega. Ae oo atu le afiafi ua show lau tama i luga lauala. Ma ua uma lava ituaiga taavale. Pikiapu, SUV, van, so se ituaiga taavale lava. O fea le fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 52 234. Enterprise Motor Group Manukau. Saili, filifili, ma ave loa lau taavale. Taimi o le wate loa te tasi le minute ana talo le itula 12. Faafetai le tatou atunuu le faafogafoga mai i le tatou polokalame lelei mo oe. Amata foi lenei vaiaso le tatou polokalame faaleagaga. E ona i le tautua amata le vaiaso le susuga i le faafeagaiga ia Solialologo Iosua. Ia, e ui ana e faafogafoga le tele o taimi, tele o aso ai ai lona taua. Ia manatua foi le afioga le Atua e tatou te iloa ma tatou faitauina i le loto i o le upaleli. Ae faafetai e lea lava e maua le faasiligamalosi mo tatou, maua le Afioga Paia a le Atua e fesoasoani i le tatou folauga ma le tatou savaliga amata pei ona i lenei vaiaso. E i ai la le talitonuga o lo o galue pea le agaga o le Atua, ma faamanuia atu ia te oe, lou feagai ou tiute ma ou faiva. Faapea foi i latou o lo o taputapuai maota ma laoa, tama ma tina ma matua, toe faatalofa atu ma alofa atu le tatou polokalame ma outou, ia ma momoli atu alofaaga le polokalame le fiafia mai ma outou uma lava. Tuaa sinasina lenei foi a taeao. Le aufaigaluega a le Atua faatalofa atu ma alofa atu le tatou polokalame nei taeao fou. Ia ma le talitonuga o lo o manuia outou so o se fatafaitaulaga. Taimi o le ati lou tatonu lava ia le itula e 12 uso mai le faafofoga i tatou tala mai Samoa i lona toe faasalalauina. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, amataga foi o lenei vaiaso fou ua tatou feiloai ma mafuta ai o tala taulogologo. A o lava ai pea suauu ma penisini maua mo le faaaogaina i galuega ma auaunaga eseese i Samoa, o lea ua amata faatino se tasi o taiala mo le faatonutonuina o le faaaoga tatau o ia oloa i galuega a le Malo. O le Aso Toonai na tea nei na amata faamamalu ai le utu uma o taavale i le pamu a le Malo o lo o i Siusega. O se taiala o le a aofia ai ma taavale a Faalapotopotoga Tumaoti uma a le Malo, lea o lo o utu i le taimi nei i pamu o lo o faagaoioia faapisinisi. Ua faailoa e le Ofisa Sinia o le Matagaluega o Tupe i le fono i le vaiaso ua mavae a le Komiti Faufautua o Faalavelave Faafuasei Matuia a le Malo ma le Vasega o Tusitala. O le masina fou o Iulai e faatoa utu ai taavale a Faalapotopotoga Tumaoti i le pamu a le Malo, ona e i ai vaega o lo o tapena muamua. O le tasi o aiaiga taua o lea taiala mai le Komiti Galulue a le Malo i le Matagaluega o Tupe o lo o vaaia taavale uma a le Malo, o le a tapulaa le aofaiga e 5 taavale a le Matagaluega ma se faalapotopotoga e faaaoga. A i le pitolaau a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina, o le a faia siaki e ala i poloka masani i auala e iloa ai taavale a le Malo o lo o usitaia le tauave o le pepa faataga e faaaoga ai se taavale i le faaiuga o le vaiaso faapea le maea o itula faigaluega mai le Aso Gafua i le Aso Faraile. O le aso 4 o le masina fou o Iulai, ua faamoemoe e taunuu ai le isi vaa e aumaia oloa tau suauu ma penisini mo Samoa. O le 1.5 piliona o tupe ua faatatauina e faaalu e le Malo mo le isi 12 masina e pei ona taoto i le Tala Faatatau Autu o le Tupe o le a amata soalaupule e le Palemene i lenei vaiaso, ua aofia ai ma le vaegatupe e 41.5 miliona o se nonogatupe e fesoasoani i le faatupeina o lea fuafuaga. O le 4 tausaga ua tuanai o le uluai faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le i toe faia ai se nonogatupe e fesoasoani i ana Tala o le Tupe, ae sa ave le faamuamua i le totogiina o aitalafu i fafo. Peitai o lea ua faailoa e le Tamaitai Minisita o Tupe i le Tala Faatatau o le Tupe fou, ua lelei le tulaga o Samoa i le totogiina o ia aitalafu. Lea e oo mai i le taimi nei o lo o paleni le $699.5 miliona tala le tuuaofaiga o ia aitalafu talu mai le faaiuga o le masina o Mati o le tausaga nei. I le $41,500,000 ua faaalia e le Minisita o Tupe, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo i lana saunoaga faa-Minisita o le Tupe, o se nonogatupe e māmā le tului po o se soft term loan. Ua faaalia foi e le Minisita o le mausali o le faagaoioiina o tulaga tau tupe a lo tatou atunuu i tausaga ua tuanai, ua faaitiitia ai ma le tulaga lamatia o le gafatia e Samoa ona totogi ana nonogatupe mai le tulaga lamatia maualuga po o le high risk i le tulaga lamatia feoloolo ua i ai nei, le moderate risk. Ua faailoa foi e le Minisita o Tupe ua suia le faamatuuina mai o meaalofa tau tupe po o grants mai le Faletupe o le Lalolagi faapea le Faletupe o Atinae o Asia i le aumai na o le 50% o ia meaalofa tupe, ae o le isi 50% e mafai e le Malo o Samoa ona faia ai ni aitalafu po o nonogatupe. O le aso Lua o le vaiaso nei o le a usuia ai le fonotaga a le Palemene e amata soalaupule ai le Tala Faatatau Autu fou o le Tupe, a o lumanai ai vaiaso o totoe o le masina lenei o Iuni e maea ai le Tala Faatatau o le Tupe o le tausaga faaletupe 2025 i le 2026. A o sauni sui usufono mamalu o le Fono Aoao Faitulafono o le Paeaiga 18 a le Palemene, e sasaa faaoti le utu a le faimea i felafolafoaiga o finagalo agai i le Tala Faatatau Autu Fou o le Tupe. O le Aso Faraile na tea nei na taualuga ai i le Fono Faavae a le itumalo Gagaifomauga 3 le faalauiloaina o le taiala o le lumanai manuia o Samoa, e pei ona avea ma taiala e limataitaiina ai fuafuaga o galuega o le atinae o le atunuu mo le isi 5 tausaga o muamua nei. O se taiala o lo o faavae ai fuafuaga o le Tala o le Tupe lea ua taoto nei i luma o le Laulau-a-Fono a le Palemene, o lo o autu i le atinaeina o le soifuaga lautele, tamaoaiga gafataulimaina, faatuatuaina o pulega lelei, faamamaluina o Tulafono, ma le saogalemu, siosiomaga malupuipuia mai aafiaga o le tau, ma le taiala lona lima o le lelei faatulaga lea o galuega tetele ma gafataulimaina o atinae tetele uma a le Malo. O le taualuga o lea faalauiloa na saunoa ai le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, o le sui faipule foi o Gagaifomauga 3, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi. O le manuia ma le tamaoaiga o oe ma lou aiga ma lou itumalo ma lou nuu ma lau ekalesia, o lena i outou aao. Lea ua fai le tiute a le tatou Malo, faasafua le tai $2 miliona i le tausaga mo nuu ma afioaga uma e 51. O le polo faasoa, Samoa, tatou mafuta i lenei aso ma le faafofoga mai a Samoa atoa, o le lelei ma le faaletonu o lena i outou aao. Ua lafo atu le faatuatuaga a le tatou Malo i la outou lufilufi mea lelei, aemaise foi la outou polo faasoa e atinae ai le itumalo i mea pito i sili ona ave i ai le faamuamua. Ua mavae ia aso, a tatou auau ai maa ma tatou faapea ane, amuia le itumalo, amuia latou, amuia ai, amuia ifo. E le o toe i ai se alofaga e tasi. O le taimi lava e atinae ai Aleipata, e atinae faatasi ma Falealupo. O le taimi e atinae ai Tumua, e atinae faatasi ma Pule ma Salafai. I le taimi e tasi, e le toe faatalia seiloga e talia pe leai, e leai. Pasi loa le tatou Tala o le Tupe i le masina lenei, ona faapena loa lea ona faasafua la tatou poloketi lenei mo le manuia o le tatou itumalo. O le matou tatalogo ma se fau, le paia maualuga o le pule mamalu a alii ma faipule, tainane foi le paia maualuga o le Palemene, i afioga i Taitaifono uma, ia ua outou alofagia. O le tatou tamaoaiga fai faatasi, o le tatou oloa e fai faatasi ma puipui ma liolio faatasi, ina ia manuia Samoa uma, ae le na o se vaega. E le o toe taumuaalo foi le tatou Malo i le vailiiliina o latou e le faamaoni. Aisea? E tatau ona malupuipuia tupe nei, ina ia aua aua lava ne i ai se mea faaletonu e toe faaauau ai le tatou poloketi mo le lumanai. Le Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, i se vaega o lana saunoaga na taualuga ai i lona itumalo le faalauiloa o taiala o le lumanai manuia o Samoa mo le tausaga 2026 i le 2027 ma le tausaga 2030 i le 2031. O lea ua maea ona suesue e le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le talosaga a le afioaga o Leauvaa ua lui ai le poloaiga a le Faamasinoga Maualuga o Fanua ma Suafa lea na aumaia ia Tesema o le tausaga 2024 na poloaiina ai le faatulai ese o aiga e 18 o le nuu i latou o lo o nofoia se vaega o fanua e faasino i le afioaga o Afega. O eleele ia o lo o i tua mai o le 723 eka o lea afioaga ua maea tuuina atu e faaaoga ma nofoia e Leauvaa. O le poloaiga lea na mafua ai ona tulai mai ni feteenaiga i le va o ia afioaga e lua ma taofia ai se poloaiga le tumau a le Faamasinoga Maualuga le faaauauina o le galuega a le nuu o Afega na faataoto ai tuaoi o ia eleele. O suesuega a le Faamasinoga o Talosaga Apili a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le vaiaso ua mavae, sa tula'i ai loia e finauina mau a ia afioaga e lua, ma ua faatali nei se faaiuga ua faamoemoe fofogaina i le aso 26 o le masina nei o Iuni. Tala amata ai o lenei vaiaso fou, soifua. Puipui lou aiga i le tau malūlū. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulū. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulū. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulū. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's breast screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quote, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. O manaomia e oe po o se isi o lou aiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vae tamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services 021 151 0005. Radio Samoa. Palapau vai ai seki o lima. Aua le vavea siva i le musika. Palapau vai ai seki o lima. O keike Samoa se ele o Amelika. Palapau vai ai seki o lima. Siva falelei se aua e ke pisa. Palapau vai ai seki o lima. Se mea i oso mai e lei seki a lau gila. Palapau vai ai seki o lima. Aua le vavea siva i le musika. Palapau vai ai seki o lima. O keike Samoa se ele o Amelika. Palapau vai ai seki o lima. Siva falelei se aua e ke pisa. Palapau vai ai seki o lima. Se mea i oso mai e lei seki a lau gila. Magaia foi le faiga se o vai o la ukama. Fiu e fogo aiga o le lafi lafi lava. Le ase mea e kupu sole aua e ke ika. La vele vai o la ukama e oki fo i lima. Ia pasi aku pasi mai kolosi i ma o. Sole whawhewhea le ka kou saka o le apo. Se i whaika se o ka lima i le voli la i o. Ia alu la e voli ma kua kui le polo voli. Vaai le geki moku fasi o le au volo. Vai ai se ki o lima. Aua le vavea siva i le musika. Palapau vai ai se ki o lima. O keike Samoa se ele o Amelika. Palapau vai ai se ki o lima. Siva falelei se aua e ke pisa. Palapau vai ai se ki o lima. Se mea i oso mai e lei se ki ala o vila. O le faigala o le mea vave masi mea legei. Boom, kasi le hip hop ma le slow a mea lelei. Fai le mugai o vai siligi o lima i luga lau paga. Uma le uosi mo moli lelei e le o se mea le o maga. Skailiga kamaiki o le moku gei Samoa. E lue lava le ulu male kupe i le kaga ia mau ki goa. Fai ai peo vai pule lava o iga ia ufika. Famole mole aua gei ova gei le seki gai o lima. Palapau vai ai seki o lima. Aua le vavea siva i le musika. Palapau vai ai seki o lima. O keike Samoa se ele o Amelika. Palapau vai ai seki o lima. Siva falelei se aua e ke pisa. Palapau vai ai seki o lima. Se mea i oso mai e lei seki a lau dila. Magaia foi le baiga se o vai o lau kama. Fiu e foko ega o le lafi lafi lava. Le ase me kupu sole au e ke ika. La vea le vai o lau kama e oki foi lima. Ia pasi aku pasi mai kolosi mao. Sole whawhewhe ale kako saka o le apo. Se fai kasi o kalima i le voli lai o. Ia alu e voli maku aku i le polo voli. Vai le keki moku fasi o ele au voli. Palapau vai ai seki o lima. O le vavea siva i le musika. Palapau vai ai seki o lima. O keke Samoa se ele o ki usila. Vai ai seki o lima. Siva falelei. Aua e ke pisa. Palapau vai ai seki o lima. Se mea i oso mai e lei seki a lau gila. Seki o lima. Palapau vai ai seki o lima. Aua le vavea, siva i le musika. 16 minuta le tene le tula 12 pea le faafofoga mai i ai tatou polokalame lenei o uli. Toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa pei ona i ai le tautua amata lenei vaiaso le afioga Galumalemana Tipi Autagavaia. Tala i tula e 7 le afiafi nanei le a mafai ona toe faafofoga i ai le tatou atunuu. Taualuga foi lea mo le aso ae toe mo le isi faaopoopoga le aso a taeao le tali tula e 8 i luga lava o le polokalame a le Malu o le taeao. Fa mai le uli. Fa mai oe lenei uli. Seki mai kākou. Malo le faamalolosi, malo le onosai. Lea ua tatou i ai foi i lenei masina lona ono. Ua afa foi ma le masina latou. Ese le vave le alu o le vaiaso a. O le migoi o le vaiaso le i ai ma le migoi o le taimi e le se tamai migoi a. Fai si tele vave, fai si tele vave le alu o aso o le tausaga. Ia, ae faamalo atu lava le tatou polokalame mo le mamalu o le tatou atunuu. Usuai tiute ma faiva alofilima masani. Le au gasese foi ma le au kuka. E tele o faleaiga e le tatalaina le aso Gafua. E i nisi o auaunaga ma tautua faatoa tatala latou i le aso Lua. Ae pei e faatoa e malolo le aso Gafua. A. Ae i ai faleaiga foi la lea la ua on on latou i le aso Gafua. Faamalo atu ai ia te outou lena ua galulue. Ia faapea foi latou o lo o feagai ma le fatuaiga tausi i totonu o aiga o lo o tausia nai aiga. Malo le faamalolosi. Nisi o tatou aiga o lo o mafuta mai Samoa le tatou 16.1 Famo. Luga o le tatou Facebook ma luga o le tatou YouTube o lo o toatele foi latou o lo o mafuta mai ai. O ou matamata se tasi o vilo se tasi o tama pea la e pue mai totonu o le falemai. Ua seso loa la tagata i luga. A o le faamanatu lava lea e tapisa ai le tatou polokalame, e tatou mataala i so o se mea tatou te o i ai. O le sau a le fili lea e sau ai, e te le iloa. Ou matamata la i le vilo ma le faasoa a le tama lea, na ma ua te'i lava. O totonu o le mall na fasi ai na ia, a o atu ma si ona toalua e faia la faatau. O le ala na faamatala mai si tama, fai mai na te le iloa, a ua te'i lava. Te'i lava le tau a le tui ana ia, ua faalogo pau i lalo, faalogo atu ua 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 kakiki solo lona papatua, ia ua kakiki solo vaega o lona tino, ae na te le iloa. Ae tala mai le tama, o le a e faamatala mai luga o lana video, fai mai o le mea uli. Fai mai e le o iloa, na te le iloa le taimi na oo atu ai ia le na tui ai ia, a o lona masalosaloga po o le aisa. Ai o le malosi o le aisa. Ia foi le tautuana ma tatou, a o e faafogafoga mai lenei aoauli. O fea lava le atunuu na e te i ai, na e te aumau ai, tatou mataala. Maise le tatou e faiga o faiga o mea o faatau. Tatou te o, tatou te o solo i. Ia ui tatou a tatou o e. Leai, ia o le tuualalo lava ia o le polokalame. O manaia tele le faasoa sia tama. Tautuana ma tatou le tatou o i nofoaga faitele. Ma nofoaga tatou te le, o tatou tatou te le talanoa ma le faalavelave. Ae o le faamanatu ai o le tatou polokalame fiafia mai mo tatou i le tele o taeao ma le tele o aso. Tautuana ma tatou le saogalemu o mea tatou te i ai. Aua ne i tatou o e sue le faalavelave. Aua ne i tatou o e sue le faalavelave. Tautuana la ma tatou le tatou o i mo nofoaga foi e tumutumu a, tumutumu, a e alu foi, ia e alu matapoto, ma e alu mataala. Ia e iloa na e autilotilo i le itu ma, aua foi te alu se i tulou le faafofoga a le atunuu, se i laga o kakou e alu atu loa foi sisila ia, sisila ia. Ae tatou o, tatou te faatau mataala, totonu o le faleoloa na e te alu ai, o totonu o le mall na e te i ai. Ae alu atu foi a e le fetaui lau faatau ma lau, leaga e i ai taimi tatou te o atu foi lea i totonu o nisi o pisinisi po o kamupani, tatou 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 te o atu taufosi le maso. A, ia, po o ni faleaiga foi i totonu o le mall. Tatou te o atu lea a faapea ua tuai ta ia nisi, e o atu lea o tatou taumafai e fosi le maso. E ai tatou mataala. Tatou mataala. Vaai la i sia tama. Na te le iloa le mafu, na te le iloa po o le a le mafuaaga ua tui ai ia. A, na te le iloa. A ua tei. Ua tei le tama i le tui. Tui pau i lalo, ala atu ma si ona toalua. Ia foi lea tatou mataala ai, aua ne i tuua na o le toeaina ma lou matua e ono o laua e fai ni latou faatau. Leaga e i ai le isi tagata pei e la e sau, a la e faapea, oh, e le mafai le toeaina ma lou matua, pau la le mea o lau tago e sei le ako. Pau le mea ia o lou tago e fai se mea. You know, e tatou te le talanoa ma faalavelave. Ae tautuana ma tatou si toeaina ma si lou matua, e tatou matua matutua, aua le tuulafoai na o laua. Vili le toeaina ma lou matua, e ese le mea e te lua mananao ai. Fai mai le toeaina ma lou matua, ma te fia tafafao i fea? Alu oe le tama ma le teine. Alu oe le tama talavou, alu oe le teine talavou e ale faatietie se tama ma se tinā. O e fai latou faatau. Ah, vaega taua lena, tatou mataala. A oo foi e fai faatau, a matou o e fai matou faatau ma le matou aiga, ou te le taitau i tuulafoaiina. Ou te mulimuli, pe o fea iloilo o le kiga o le aiga ta te mulimuli, tusa pe pepeo ka vae. Ia oo foi i le mea o le kiga ma le fai faatau. Tautuana foi ma tatou tama, leaga ai tama e o atu nofonofo i le taavale ma tau tule moe ma momoe ai lava. Ae tuu le tina e alu e faatau. Leai! Alu alu e mulimuli i lou toalua. E le faapea e te alu atu, ae le faapea e te alu atu na e nofonofo lea i le taavale ma e moe ai, ae tuu na o le tina e alu e fai le faatau. Se leaga o le fai faatau a le tina, oh, iloa ane, iloa ane, iloa atu, iloa mai, e fai ai lava, fai kiga na o le $10 ae fai le iloilo tele ia. E faiga o nai kiga. Ae mo tatou tama, alu e mulimuli le mea e alu le tina. Alu le mea e mulimuli ai le tina. Tusa pe fia iloilo ai, e aoga foi lou mulimuli ke lava fai, ua lava ia ngā iloilo. Ngā ngā ko le $5 iloilo a. Ia ngā ke ae ua fai mai le kiga e. Ka o ia o oe se makuaʻi e. Ia ngā ke ale ua lua koe o mai. A le manaia, o faatasi, o faatasi ma le tina, o e fai le faatau. Ua e te le iloa lava mea e tutupu. Ne i te i ua e kula atu ua faapea, e lea ua alu si o kolu. Ae fiu e kakali. Ia ala lenga ua oso le mai koko o le isi faleoloa. Ua te i ala le latou mai, e matua leva ona alu nei kiga, ala le ake latou la e vau mai o le faleoloa aisea. Ua te i le latou ua ala vau. E le atu, tele atu le tau o le ofu i lo le tupe la latou mai. Ae a. Fai mai le tala a le saiga, ah, $50. A le ala latou na o le $10 oso loa ma le mai. E la ngai whakoe o uma. O le isi e oso ale mai i le tau o le oloa. A tau lulu foi le taaloga vevesi kama a. Mafiafiaga mo tatou lenei aoauli 23 minute te ale itula 12. Mataala le mea na e te alu ai. Ia ma tatou ia e fiafia e o e tafafao, tafao faalelei. Ia, he. Mauga maualuluga utoga fai ua tau fai pula. O lo iai ma le vaieli e kaukau ai le polo kakailuga. Suga e. E ui lava na e failele ai fai foi si o feololo. Malie o le olaga i tafaoga a teine ma tama Moli lanu moana lena i luma o le tatiana Pe e te sau na o e pe i ai sau pagafa a pe fea Ave o le peu e leisi ai pulapula mata o si mea. Hey! Oh, yeah. Se auala i e te ata i pupula lelei o mata Vai si teine manaia lena e tutu i o autafa Fai ai talofafa ai vivi ai lo mata Aua e te mata valea nei te ua mauele mato masta. Ioe, faamalo atu nei ave taavale nei aoli. Io sia pe samino te asi le ave loli matala le iai. Aua foi e le kaikai faakamala le tinā. Uma lelei na fai e ai. Mino. Vai le kau akoaga lingoa pe samingo. Mino. Ia e alu mai vilivili mai. Ia la e alu ala le kamalo i luga le loto. Le misi ai ua iloa foi le kamalo le ke me vili e le kaukonga le fale. E o foi la kamo kiunga. Kiunga e le kaikai faakamala fakuamele kiunga. Ia e iloa lelei alu. Aga uva ai ai ia ua e tasi mai lolu po o oe ua moi fafo. Le kaikai faakamala lau kamo kiunga. Kamo kiunga ga fakuamele. Kiunga. Ia e iloa lelei le mea kau ma fai. E fealualu ai ala, a o le kala e ue mea. A o le ako la lau kama a. E ala le ke lelei ngai lau kama. Mo mo le matamau. E nga ke lelei ngai lau kamo kiunga. Le makamau e loto alofa. Alanga usita'i le tautoga. Ia mo le kākau usikai ia ia e la kua mo le fale le mo i fafo. E le mo le kāpaka. Maria o taaloga le faaiuga o le vaiaso. Manatua foi le gaukaga o pekepeke atu i le tatou atunuu ae le i uma ae le i taitai le taamilosaga a le Supa. E na ou fai atu ai, e iu, e iu siampingi a le Chief. E la la a, lea la la so siampingi le Chief. A o lea la la ou fai atu, e siampingi le Chief. Lea na ou fai atu muamua, e iu, a, pe na amata lau fai upu fai, e iu na siampingi le Chief. Lea la la final ma Wellington. Pe fai mai e fai le mala Wellington, siampingi le Chief. E siampingi le Chief. Ogosa'i mai la kākou le makagi. Ioe, o lau pekiga, o lau pekiga. E sia, e siampingi le Chief. A le taaloga le fai le aso Lulu, a le Maroons ma le Blues. Ia ka te le toe fai atu foi, ia la toe fai atu foi faatoa o le la sosoo le lua le Blues. E la sosoo le, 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 le lua a matou. Ia, a o le, a o le talaga mulimuli la, ia, na fai loa laia lea faapea ke o alolofa tele matou le Blues agai i le Maroons, ia na ave loa laia i le taaloga mulimuli. A o le taaloga lona lua, leai la. Leai, sorry lava la se mea faamolemole lava. Ioe. O le aso lua ia o le aso lua matou. Ia o le aso toaga'i ia le le suega siamupini a le Super. Ia na siamupini le Chiefs. Ia o le ti lapoa la. O le ti taofi ngā. Ai. Faamalo atu i nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook. Malo lava le onosai, malo foi le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Si o faatalofa talofa e. A Kanmika. Malo le soifua manuia, fai mai a. Fai mai e malo le chief. Ia e, ia le ngā. A Netballs Police, faatalofa atu nei vaega o le uli. Si o uso a Pesamino, malo brother, malo le galulue i luga o le loli. Vaisa Lao a Soona Lote, faatalofa atu lenei vaega o le aso. Lea la faalilo faatalofa atu seki mai lenei aoauli. A faamalo atu ia Faanene Tevaga Iosefo, malo faafetai le mafuta mai, Evangelia Maiava Tanielu mafuta mai Satufia Satupaitea. Faatalofa atu le faletua ia Taele, alofa atu ma oulua. Ia ma le uso ia Aperamo lo mafuta mai i Vaitele. A Natasha, faatalofa atu Natasha, malo le soifua laulelei, faatalofa atu foi ia Selina Siaosi, malo le soifua manuia. Tea Steve, faatalofa atu mai Kempa i Ausetalia lo mafuta mai ai, faapena foi ia Toto SK Tam. O lo mafuta mai nai Siamani. Faatalofa atu i le uso ia Timoseve, brother. Alofa atu, malo lava le galulue. Fai mai ia Toto Cam o latou i Siamani le ua i le vaeluaga o le po. Tiuna fuamua faafetai le mafuta mai mai Brisbane Ausetalia. Amata vaoga faafeiloai atu le tatou polokalame. Malo le soifua laulelei, malo foi le faatasi mai. JR Finau faatalofa atu, malo faafetai le mafuta mai faapena foi ia Vao Tuafafo. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Lagi o Petaia. Seki seki mai le uli lantou. Faamalo atu i le tatou polokalame ia Ese Moe. E mafuta mai, fai mai e malo Hurricanes. E le mafai lava alii le o mai alii. Faatalofa atu Panapa, Sila Fau Galuega. Faatalofa atu ia Panapa ea. Fai se kako a Peki. Ai malo le kagapopo a Sili. E pei ala e sao a. Pei ala e sao a faapea ke ua kako malo longo inga malo le e. Sole le popo le sau mai Sili ma kau kia sole. E a longo inga malo si si onosai mai, si onosai mai. Se uma o savalivali la ia le i le isi isi. Pe mua mo se afo. O mo se kanga popo fai se kako fai lunga le kaeao ma le aso koanga, aso Faraile. A le ai loa, ia, ua long, a faapea le ai loa. Ia kakou olo e sue mai, a, magaia foi ia. Ke loa le magaia o le popo su. Tapu tapu au faatalofa atu, malo le soifua manuia. Janine Senia Biffen o mafuta mai Sini Ausetalia. Fai mai tapu tau pau sorry malo le maroon. Ia o kou anga. A mākou a ia malo mākou le solo. Diana Maka, faatalofa atu. Mafuta atu nei le ai o Keriso Kalaisete. Oi, Diana, ngā mai ka ko au. E, ka alofa e. Ke ongo sa ia, ko e oso foi le la. Ia a mea le ke lo vai a se la lengi. Ruth, faatalofa atu ia Ruth. Ia, sa fai mai e ko New South Wales. Joseph Ikenasio. Mai, e oki ale blues, alai. Mako kapa ia Chiefs. Faatalofa atu, oi, so halo, lo o ko ia pia. Au le fasa i Amerika Samoa. Faatalofa atu le sa so halo, mafuta ma le 106.1. Samoa fai mai lea matua manino le tatou leitio. Ioe malo, lelei ia oe ke fealuai ai i lou visa ga e le se totogi. Ruby Lewis, mai kou. Go Gains, e a? O Gains? Oh, o le vili o ku fai mai Go Gains. Ia Go Gains. Alu ai Gains. Ia, alu ai Gains, e mai mākou ma le malo le aso a, fa aso ko ngai. Toe 26 minute talo le Julai 1. Faafiafiaga mo le tatou atunuu. Faamalumalu mai le taeao le aoauli o le Aso Gafua. Mai le tatou faafiafiaga lea tatou te saili mai le aupepe ma le au le blues. Po fea i le aupepe ma le pulu. Pea e siva mai Faasamoa O oe lava o le tausala Se ese mai ala ia mata Funa ua na o Siautaga. Pea e siva mai Faasamoa O oe lava o le tausala Se ese mai ala ia maata Funa ua na o Siautaga. Tiga le tele o siva mai fafo Eseesega i faiga mauiga Peitai se i lalo lalo mai a le teine Samoa O ka o ka ua ova. E pele oe lou loto Samoa I lou aganuu ma lou lalelei e tumau pea O oe ua leolelea. Tiga le tele o siva mai fafo Eseesega i faiga mauiga Peitai se i lalo lalo mai a le teine Samoa O ka o ka ua ova. Ua mamalu le Faasamoa Ua uma ona e iloa. E tautau ai le Pasefika. Samoa i ona uiga. Tiga le tele o siva mai fafo Eseesega i faiga mauiga Peitai se i lalo lalo mai a le teine Samoa O ka o ka ua ova. Tiga le tele o siva mai fafo Eseesega i faiga mauiga Peitai se i lalo lalo mai a le teine Samoa O ka o ka ua ova. Musika a le Radio Samoa. O whioia Samoa lelei, o loua whawhiowhia, ai matamata nonofo. Tama mai Samoa, se i au pese ma failoa. Lagona lau fiafia tele, nau malaga mai i le valele. Open your heart, it's so much better than being down. Maʻi maue pe anga le sasili kengi o Eva. Se mangu o ke la ai aso maʻi e kenga. Pe afe makamaka i Korinito. Story a Sataraka o Mesako ma Apeteniko. Musika a le Radio Samoa. Ia ia pue faamakala ko fokofonga. Pe fai mai ia e kimu o ke futi i Petelehema. Toe 21 minute talo le itula e tasi. Tali tali tatou fesootaiga ma le Digicel. Le afioga Leaupepe Talailene. Toe taliu atu le atunuu i tiute ma galuega o totoe lenei foi aso Gafua. Ma le talitonuga o lo o manuia mea uma i le alofa o le Alii. Viia le Atua i lona agalelei mo tatou. Faifai le mu lenei aso. She's on fire, she's so fire, feeling hot, hot, hot. Watching people, moving people, feeling hot, hot, hot. Watching you move like this, she's sweet, I can't resist. We have a party so far, a fundamental job, and we go up, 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 and we go up, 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 and we're feeling hot, hot, hot. Come on, come on, come on, and we go up, up, up. She's so lucky, she's so charming, feeling hot, hot, hot. She got the spirit into my spirit, feeling hot, hot, hot. She's on fire, she's so fire, feeling hot, hot, hot. Watching people, moving people, feeling hot, hot, hot. Watching you move like this, she's sweet, I can't resist. She's so lucky, she's so charming, feeling hot, hot, hot. She got the spirit into my spirit, feeling hot, hot, hot. Then we go up, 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 oh, oh. Then we go up, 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 oh. And we're feeling hot, hot, hot. Come on, come on, come on, come on. Then we go up, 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 oh. Ole, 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 Luitau mo le aso. Aperaamu, Abraham. Kenese, mataupu e 12 a o lona fuaiupu muamua. ua fetalai mai le Alii iā Aperamo, Ia tuua e oe o lou nuu, ma tagata o lou nuu, ma le aiga o lou tama, ae alu atu i se nuu ou te faasino atu ai ia te oe. Aperaamo, Abraham. O le uluai igoa o Aperaamo, o Aperamo. O le uiga o le igoa Aperamo, o le tamā ua faaeaina e le Atua. Ona suia lea e le Atua le igoa o Aperamo iā Aperaamo. O le uiga o le igoa Aperaamo, o le tamā o nuu e tele. Fai mai le faamanuia a le Atua iā Aperaamo, Ou te faia oe ma nuu tele. Ou te faamanuia iā te oe. Ou te faamamaluina lou igoa. E manuia foi iā te oe nuu uma o le lalolagi. O le uiga o le igoa Aperaamo, o le tamā o nuu e tele, sa olaina e Aperaamo le uiga o lona igoa, na fai o ia ma tamā o nuu e tele. Samoa e, ia fai lau faigamalo, ia fai lau ekalesia, ia fai lou aiga, ia fai lou nuu, ia fai lou itumalo ma tamā o tagata uma. Tamā o nuu uma o Samoa. Tamā o itumalo uma o Samoa. Tamā o ekalesia ma tamā o aiga uma o Samoa. Ia fai lou aiga, ia fai lau galuega, ia fai lau ekalesia, ia fai lau tautua ma lau auaunaga, o se tamā mo tagata uma. O le uiga loloto o le igoa Aperaamo, o le saogalemu, o le puipuia, malu lelei. O le mea lea o lo o fia moomia e Samoa. Fia moomia e Samoa ni Aperaamo e saogalemu ai tagata uma. Fia moomia e Samoa ni Aperaamo e puipuia uma ai tagata uma. O lo o fia moomia e Samoa ni Aperaamo e malu ai tagata uma. I lenei foi aso, ae a pe a se i fai ia oe ma Aperaamo e saogalemu, e malu, e puipuia ai tagata uma, ma ia fai oe ma tamā o nuu uma o Samoa. Tatou tatalo. Faafetai tele le Atua i le sao o Aperaamo sa fai ma tamā o nuu uma. Aoao maia i matou i la matou tautua ma la matou auaunaga faatamā, ina ia malu, ia saogalemu ma puipuia ai tagata uma. Fesoasoani maia iā matou galuega o lenei aso, e manuia ai mea uma. Lou lava suafa Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. O fea e te lua o i ai? Ma te o e ave le suesuega tau fale a Ma Aroha. Ua uma ona fai lau siaki? Leai, o le mā lenei e laitiiti tele. E le o toe faapena ma, ua pau i lalo le tausaga i le 58, o oe lena, ma oe foi pa. O le tausaga amata mo le suesuega o le kanesa o le taufale o lea ua 58. E 58 pe 59 loa ou tausaga ona lafo atu loa lea o mea e fai fua ai lau suesuega. E tai 2 tausaga ma fai, seia atoa lau 75 tausaga. Faamolemole, fai mo i matou. O le a lafo mai i le meli. Talofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua faaitiitia nei tausaga mai le 60 i le 58 tausaga le matua o le soifua ua faatinoina ai polokalame o siaki ma faaata o le kanesa o taufale. E leai se galuega tele e te faia, e aulia loa le 58 po o le 59 tausaga le matua o lou soifua, o le a lafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suesuega ma faaata o taufale ma faamanuia atu lou aso fanau. Ae o le vaega e lelei ai, o le a maua fua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faaata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga, i suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi, e vave ma faigofie. O suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, fai loa. O te Savaii timuga, o te Samoe timuga, o timuga. Ia, faamalulu atu le tatou atunuu, o le a mafai toe faaauau atu le tatou pese lenei pe a maea le tatou faatalatalanoaga ma le susuga i le alii pule o le tatou kamupani o le Digicel lea ua faatasi mai, ia le afioga ia Laupepe Talailene, ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu pei ona i ai le amataga o lenei vaiaso. See atu le faatalofa ma le faafeiloai i le susuga i le alii pule mo tatou, ia a o i ai foi le tatou atunuu i tiute ma galuega o lenei aso. Faatalofa atu Laupepe, malo le soifua manuia, malo foi le lagi mamao i lenei aoauli. Ia, faafeiloai atu lau fetalaiga Titi i lenei foi taimi o le aso, feagai ai foi ma galuega amata. Ia, faafeiloai atu foi i le mamalu o Samoa o lo o mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taimi. E talitonu, ia, e ui i le tau malulu mai foi o le taeao Titi, talitonu o lo o manuia outou i le agalelei ma le alofa o le tatou Silisili Ese. Ioe Laupepe, faafogafoga le tatou atunuu i lenei aso, sao lelei le saunoaga, ia tulaga foi pei ona i ai le tau malulu ma le faaletonu o le tau, aemaise foi le tulaga sa i ai le faaiuga o le vaiaso i taaloga, ia o lea lava e manuia le tatou atunuu latou. Ioe, ia, tailo ia i le isi au vaega, ia o lenei aso, ia pei ua tau faafaigata foi le usu ia i le faiaina o le tatou au i le Aso Toonai. E lelei lava la le tagata foi lele la e te usu atu i le ofisa, ia, e na o tala lava la e fai mai. Ae a faapea o lea e te usu atu a la sa e peki e malo le Blues ae, ioe, a lea ua le lava le seleni e totogi ai lau peki. O lau vaega la lena lau masalo la ua vili mai i le aso lenei. E le faigofie le mea soli. E le Ua lea na fesili mai si tapaga. O le a le taimi e sau ai le au pepe ma le ole pulu? Fai atu, "Ah, koi kiki kou." Tuai fai sina ou tigaina i le Aso Toonai. Ioe. Na ou loa e faaletonu loa le tatou au. Ia, matuai ou tauave uma le toatele o le au Hurricanes ia na online mai le taimi lena. Ae aua la matou te pisi i o le faamanatuina o le 100 tausaga o Tau, le au lakapia o Tau. Ia, sa matou i ai la i ina, e le i lelei la se matamataga o le taaloga. O lea la ou te vaai atu i isi laulau, ia pei o la ua fai lelei le telefoni foi lea i luga. Ia, e fai mai lava la ia formalities foi lea i luma. Ia, a la ou te vaai atu lava, ia, alu a ua e ifo le isi au vaega, e ifo le isi au vaega. A ou te vaai atu o laulau a le hurricane. So ina la na ou iloa ai, leai la e fai lava la se tigaina o le tatou au i le Aso Toonai. Ia, uma mai loa le faamanatuina o le 100 tausaga ou sau loa i le fale foi lele toe kia le TV matamata. Sorry. Ia na manaia i le amataga. Ia, ae ou te iloa, ia, e le taitai foi uma le season o la e sili le numera 1 le Hurricanes. O lona uiga, ia, ua matuai lava tapena lelei taaalo a tama. Ia, ma ua talafeuga foi le o e taaalo i le final. Ia, e sauniuni mo le latou taaloga ma matai. O lona uiga o tatou ma le Crusaders. Ia, tatou tapuaia lenei vaiaso, lea ua tatou malolo. O le a sau tau tilotilo i ai le final Leaupepe? Masalo le o le taaalo le Chiefs lea na taaalo ai ma le Crusader. E fai si tele o le lifi lea na lifi mai pe a fua i isi a latou taaloga fai i le isi vaiaso. O lea la pei ua tau faafaigata ai la na iloa. Ia, po o i ai se eseesega tele foi lele. Leaga manatua, e le soona malo faapea se au aemaise lava le Crusader. Ia, ia. I the finals. Ae ua matautia tele le alua ai o le Chiefs le na alu i le first half. Pe ua vaai i le sau a le fautasi a le telefoni foi lele, le tugavaa foi lele. Na ona amata see sao mai lava, lua fautasi i luma na vaai. Ia na sausau ai lava laia le. Pe tau faapena le alu a le Chiefs le na alu i le Aso Faraile. Ia, ae e pau lava le tulaga e tau advantage ai foi Wellington. Ia, leaga o lea ua fai lalo le latou malae. Ia, ua masani foi le aualii na i le taaalo i le latou malae. Ia, e faigata tele na iloa. E pau le mea e i ai feoloolo tama o le Chiefs e le i taaalo i le vaiaso na tea nei. Ia, a o lea na matua malosi lava. Ia, o Wellington ou te le iloa pe toatele nisi a latou tama e toe aumai totonu o le latou au. Ia, ae a fua foi a ia na malo i le Blues, ou te iloa le latou au lelei lava le la. E le o mafai la na iloa i le taimi lenei ia Tiatia. Po ai tonu e, po ai tonu o le a manumalo, a o le home advantage a ia. Ia, o lea i le Hurricanes po o latou lea e fai le taaloga. Ia, manaia, manaia tele le faalototele foi i le au tapuaia a le Hurricanes, a. Ae i lau tilotilo lava, e ui lava, ou te iloa lava, pei ona e saunoa i le migoi le migoi mai a le Chiefs, pei o le sau o le telefoni, faapena foi le migoi le migoi i le Aso Toga. Faatelefoni. Tusa e malie lava foi lele aua o lea ua tatou malolo nei ma tatou nofonofo. A o au nei, o lea, ia, o le Hurricanes masalo ua 10 tausaga o lea faatoa toe oo le final. Ia, a o pe ua 13 tausaga talu ona gata mai ia le siampini foi a le Chiefs. Ia, a o le Chiefs la, e ta te tau alofa foi i le au a le Chiefs. O lea na final le 2022 ma le Crusader. Oi leai, 2022 na final le Blues ma le Crusader ma le Crusader. 2023 final le Blues ma le Chiefs. Malo le Blues. 2024 final Crusader ma le Chiefs, malo le Crusader. Ia, 2025. Tausaga na tea nei. Ia lea foi toe final ia le Chiefs ma le Crusader. Malo, ia. Ia, malo foi le Crusader. Ou te iloa mai nei te ua sese, a o le uiga o lau tala, i le 5 tausaga, pe ua faafa ia ina final, lea la 5 le tausaga nei na final le Chiefs. Ou te ofo lava la pe a te i ua le siampini i le tausaga lenei. Aue ia le ua e saunoa e oso faatelefoni le mea. Lona uiga foi la na o le telefoni e vili atu anei, maua nei. Lona uiga foi la, lona uiga a faapea e alo faatelefoni le mea, a amata la faamuamua ae pa le tuuga ae te i ua oso mai le Chiefs i luma. Lona uiga o le telefoni o le vainuu le mea. Ia, talosia ia. Talosia. Au ia. Ua lea ua malolo le tatou Blues le Aukilani. Toe la le matou Blues a New South Wales le taaalo nei le aso. Ia, lena, lena. Le taalo nei le aso Lulu. Aso Lulu. Ia, o le taaloga lea. E malolo i. Ia, e maumau foi le taimi e fai le taaloga lona tolu ia. Pei ona faataunuu. Ia, le taaloga lona tolu ia na le tapuai lava ma ia Fogamua ma Tavai e. Ua le faapopolea le taaloga lona tolu, taaloga lona lua ia e pau lava le mea ia popole i laua. Lelei, o le a ta o e i le auaunaga ma le tautua foi a le amataga o lenei vaiaso. Lafo atu i lau Afioga i le Alii Pule o a ni vaega e tau faamanatu mo le tatou atunuu i le tulaga o le i ai le tautua ma le auaunaga a le Digicel faamolemole. Ia, a o le i oo se tautalaga foi i le tautua a le tatou kamupani ma isi auaunaga o lo o faapea ona tautua le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, na ona fia faailoa atu lava i sui uma o le si a matou mafutaga a le Scopa i Aukilani nei, e faia le tatou fono faaletausaga po o le tatou Annual General Meeting, AGM, i le Aso Faraile nei i le Maota Samoa i Magele i le 7 le afiafi. Ia, a avanoa, ia susu mai ma tala mai aao tatou mafuta le tatou fonotaga. Ia, ma faailoa foi i ai tulaga o a tatou galuega, ia, o lo o fia faatino i lenei tausaga, ia, aemaise le tatou poloketi lea o le a toe fausia ai potu science e 3 a le tatou aoga i Samoa. Ia, aua foi ia fanau lalovaoa, ia, o lo o aoaoina i tulaga o le mataupu faasaienisi, ia, po o le faatekonolosi foi, ia, e pei o nai auaunaga ia tiatia o lo o naunau le tatou Malo ia tele nai fanau e iu atu ai aoga i Iunivesite ma toe foi atu e tautua si o tatou atunuu e le gata i le falemai, ia, o i tulaga faainisinia, ia, o tulaga tau computer ma tulaga faapena. Ia, ae tatau ona lelei la ia potu aoga e faatino ai le aoaoina mai aoga ia i kolisi taitasi, ia, a o le agai mai Iunivesite, e pei o le poloketi lena o lo o naunau i ai tama ma taine tuai o le Kolisi o Samoa i lenei tausaga, ia toe fausia potu science e 3, ia, o lo o talosaga mai ai le pule aoga, ia, mo le tatou Kolisi o Samoa. Lea la e fai le tatou fonotaga nei i le Aso Faraile, 7 le afiafi, ia, vave mai, o le a tapena foi le tatou komiti ia se tatou faasiligamalosi, ia, pe a maea le tatou fonotaga, ia, ma tatou tafafao ai ma tapuia ai loa le alo atu i le Aso Toonai, ia, i le final lea le Chiefs ma le Hurricanes. Ae o tulaga i tautua a le tatou Digicel, ia, o le toatele lava o lo o fesili mai tiatia le lafoina lea o seleni agai le MyCash, ona la ua amata ona tele faleoloa e mafai ona tala ai a tatou seleni i Samoa, mafai foi ona fai ai faatau. Ae o kamupani lava ia lea ou te iloa e mafai ona lafo atu ai le tupe mai nei agai le MyCash a le Digicel, ia, o le ClickX, ia, faapena foi le RIA, ia, faapena foi le MoneyGram. Ae te alu la i luga o website a tatou kamupani ia, ia, e te faaaogaina e lafo atu ai lea o le seleni agai le MyCash a le Digicel i Samoa. Lelei ia o le rate i Aso Faraile, pei o le pei o le ClickX i le Aso Faraile. Ia, e $1.58 na ou faalogo e lea tele na lafo ai seleni i le Aso Faraile. Ia, o le tele o isi kamupani ta te vaai atu o le $1.52, $1.53 la i ai a tiatia. Ia, faapena foi la i tulaga o tatou top up, vaai a tatou faleoloa, o dairies, o supermarket, o tatou pamu penisini. Na e mafai na o lou fesili ai ai, top up a Digicel, la ua malamalama lelei faatau oloa i le oloa lea e te manaomia. Ia, ona e follow lava lea i faatonuga o lo o i luga o le tatou pepa top up, ia, aua le lafoina o le top up i Samoa. Ia, mo nisi faamatalaga, ia, valaau mai le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Ia, faafetai tele Tiatia mo le matou avanoa i lenei aso. Ia, manuia foi feau ma tiute aua foi le tautuaina o le mamalu o si o tatou atunuu, ia, i le alaleo o le tatou Radio Samoa. Malo faafetai tele foi lau susuga i le Pule mo le tatou faatatalanoaga, ia, aemaise foi lau tautua mo le tatou atunuu. Manuia tele tiute ma galuega o lenei foi vaiaso. Soifua ma ia manuia. Ia, soifua. Lelei, lau pepe tele talai pe ana e faafofoga mai ai, luga o le tatou tautua ma le tatou auaunaga, tautuaina le tatou atunuu i le latou tautua masani. 021 563 344, 021 563 344 e te maua ai le susuga i le Pule ia Leaupepe Talailene. Ia, tatou talafou le gala Peretania, lea ua tatou le itula e tasi. Radio Samoa. 105.3 Amo. In this update, our government is welcoming the announcement of a US-Iran memorandum of understanding on ending the war. US President Donald Trump says a deal's been reached to immediately cease all military operations and allow free transit through the Strait of Hormuz. Foreign Minister Winston Peters says the strait disruption has had serious impacts on our economy, and this constructive deal is a step towards reducing tensions and promoting stability. Prime Minister Chris Luxon says New Zealand wants peace. The key thing for me is, we've got to control what we can control, and really we do want a resolution there. We do want diplomacy, not more military action. We need those ships flowing. Serious youth crime is down across most of the country, but three regions lag behind. An Oranga Tamariki briefing shows the government's already surpassed its target of a 15% decrease in serious and persistent youth offending by 2030. Jamie Cunningham has more. Numbers fell to 856 in December, down 22% from a baseline of 1,100 in 2023. Most districts met the target, but Canterbury and Waitemata recorded 5% reductions, while Eastern was the only district to see an increase, up 10%. Inflation may be becoming more widespread, pushed by fuel prices. Latest Infometrics and foodstuff data shows grocery supplier costs are rising again for the first time since October, affecting all departments. Infometrics principal economist Brad Olsen says price increases are likely as businesses adjust operating margins. It takes a while for businesses to make a determination on what sort of cost changes they need to make, how much that fuel has gone up. Investors are looking ahead to SpaceX's future. More than 500 million shares changed hands when the company went public over the weekend, making Elon Musk the first trillionaire. 4,400 company employees are now millionaires. Generate investment specialist Greg Smith, it's still a wait and see on how far the company will go. And that's news. To sport, and Cam Roigard has his full focus on the Super Rugby Pacific final rather than accusations of milking a penalty that resulted in the Hurricanes opening try in their semi-final win over the Blues. The All Blacks halfback had his legs taken out by a chasing Beauden Barrett while attempting a catch, but bounced up for a quick tap that eventually resulted in Jordie Barrett dotting down. Roigard feels his tap and go kept the game moving and says he doesn't regret what he did. A record number of pole vaulters for a major event have been picked in New Zealand's 21-strong athletics team for the Commonwealth Games. 2022 Games bronze medalists Imogen Ayris, Olivia McTaggart and Eliza McCartney are joined by men's national champion James Steyn and Nick Southgate. And Ryan Fox has completed a tie for 8th finish in defence of his Canadian Open title on golf's PGA Tour. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Hey, hey! Oh! Samoa. 153 Amo. Timu maʻamaʻa fai malaga lole pe asu e se laʻau e fua tele naunau Muamua tamilomilo e mulimuli tautau Upe vae tasi ae faa e tole laulau Yeah! Timu maʻamaʻa fai malaga lole pe asu e se laʻau e fua tele naunau Muamua tamilomilo e mulimuli tautau Upe vae tasi ae faa e tole laulau Yeah. Sole alipea e se malole alofa e ke vai mai lava e kasi alaka fasao ai ke whamakakasi mai whamakai pepe soso aku i oi o kumanga oe i e malo E te upe vae tasi pe e te tau whalili Ua e laki Ua leai sau pulu tasi Se manu e whanga oe Whaamisi o kalinga Fai tasi fai lua ua lava Fai tolu fai fā ua leaga Timu maʻamaʻa fai malaga lole pe asu e se laʻau e fua tele naunau Muamua tamilomilo e mulimuli tautau Upe vae tasi ae faa e tole laulau Yeah! Ue faatama ia le tele o meai e umana e ai e sola mamao Ua uma fua lau aina fai ai lau breakfast, lunch and dinner Ae oti ai matou alu laʻau ake koe sau e maua ai lou iuga Ae lele mai nei pe ia oe ke moi ʻAʻole sifi o lou kuluku O le pue oe ai kumu Managai a lou lololo Ai gai le faalifulu Timu maʻamaʻa fai malaga lole pe asu e se laʻau e fua tele naunau Muamua tamilomilo e mulimuli tautau Upe vae tasi ae faa e tole laulau Yeah! Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale fefe, pe a kaapo, pe a soaai, pe a faikala, pe a kaula malama. Timu maʻamaʻa. aso suliese mamao i le vasa laulau. Aua e te toe tepa i ai nei e toe vaivai ai. Ia e manatua e te toe tepa loa e liu tupu. Tuli tuli, tuli tuli, tuli e se le fili, Satani le aga, e oti ai lou agaga. Iesu o loo manao, Satani ia toi lalo, se soli makuai soli, soli pala le fili. Kerisiano tumau, lou ola i toe mai mau. Ua malosi mai Satani, faatoi lalo oe i le afi. O uso faamalolosi, galulue faamaoni. Tula'i mo lana galuega, taua mo faatasi le avenga. Aua e te toe tepa, i ai nei e toe vaivai ai. Ia e manatua, e te toe tepa loa e liu tupu. Tuli tuli, tuli tuli, tuli e se le fili, Satani le aga, e oti ai lou agaga. Iesu o loo manao, Satani ia toi lalo, se soli makuai soli, soli pala le fili. 20 minuta lau tenei le itula e 1. Tatou musika mo le manava o galuega i le Atua manava le auli. Ia o nisi foi latou lena ua tapena atu mo galuega le auli se paisi taimi o le afiafi. Satani ia toi lalo. Ia le tuai latou tapena atu mo galuega le sifi po. Soli pala. Faamalo le tauata'i, malo le galue, malo le faamalolosi. Tautuana ma tatou a lenei ava i taimi ua tatou iloa lelei pe ana avatu le tuualalo o le tatou polokalame tautuana ma tatou mataala i so o se mea e te alu i ai. E le o mea uma te vaai atu e feilafi o mea lelei. E i ai foi lava mea e feilafi ke vaai atu oka. Sau a le kama lena pe o sau a le fili. Ae fai mai le pe se tuli ese le fili. Ia ma e mataala lelei ma e vaavaai po o ni mea feilafi manaia lena e aoga mo oe. E a leai, aua. Aua. E opoopo a oe mea feilafi ngā ma e fo'i atu ai. Ma e whātoifu atu ai ia. Kulikuli le fili. Faatalofa atu i nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook. Liurina Poto au nei, malo le soifua manuia. Faamolemole momoli atu alofaaga i si o matou tinā pele ia Faafeai ma le fanau ia au nei Too ma le toalua ia Mataiva ma le fanau. Lafaitele Mila, ia o lo o mafuta mai nai Niu Sila, o lo o alofa atu outou, alofa atu ma outou uma lava. Alofaaga e avatu ia au nei Fineaso ma le fanau i Neiafu ma le motu tele Salavai. Manu Timu faatalofa atu le tatou polokalame le gata foi lea faamalo atu ia Ruby Lewis. Lou ola i toe mai mau. Rina Maelopa Mose faatalofa atu le tatou tautua. Toi lalo oe i le afi. O uso faamalolosi, galulue. Aua ne gali ia te oe o le faamanatu foi le tatou polokalame lea ua tea le itula e 1. Tautua nā ma tatou ua tatau ona tatou agai atu le faatalitali i taimi piki ai nei fanau aoga. Ia ma le tuutuu atu ia te oe le ave taavale, faamolemole tautuana le saogalemu. Tautuana ma tatou le saoasaoa faatulagaina i luma o faleaoga. Lena o lo o i ai a tatou saoasaoa faatulagaina, o lo o i ai le saoasaoa faatulagaina. Tautuana foi ma tatou le kolosi. Na o lo o galulue ai nai tamaiti faapea foi nai fanau. Nai faiaoga o lo o galulue ia e amanaiaina galuega nai faiaoga ma nai fanau. Aua la faapea la e te kolosi loa i luma o le faleaoga, tuu i lou mafaufau. Leai, o lea ua sauni e tuuaoga, aua e tuualoa aoga le ta le itula e 2, o isi tamaiti ta ae afa le 2. O le koe kuata le 3, o le tao le 3. Ia, tautuana la ma tatou. E alu loa i o ua kaunga e alu. Kiekie oe ke ala kua e gofogofo ma fisifisi ala telefoni. Ia, ma e matamata ia i luga o upega tafailagi i luga o le Facebook. E le aoga foi ni tatou o umi nei a mea o Facebook a. Ua o le tele ia o le maliu. Ou te fai atu le Facebook i le mea lea ua i a. Ua sau ai i luga i ngā faasalalauga o isi faalavelave. Ua sau i luga le faasilasilaga o nisi maliu. E taua, ese le manaia. Manaia ia. A o lota vaavaai atu la lea o fai mai lenei ma lenā. A le isi, a le isi, fai mai e le isi, tala o le isi. Ua ae lava ma le mea fagale. Ia, liuliu loa. Vae atu le faafofoga a le atunuu. A, ma ia liuliu loa. Oka oka ai, liuliu ia. Mai liuliu. Mai liuliu age loa, oka. I ua ave ma se vaisua kākou lea. Le alu loa i luga pe mai. A liuliu age loa. A whako le liuliuga. Au ke ofo foi a ka ito. O le a le mea la. Uiga lau tala foi lea. A, e le faapea atoatoa uma tātou. E ai a taimi e sasi ai le isi tagata. E le faapea la atoatoa uma le tagata i lea aso. A faapea ua e atoa, ua leai ma sau mea sese. Leai ma sau mea sese, talu na e soifua mai. O e tonu lava la tagata e tatau ona faia le mea na. Ae a faapea e i ai lava lou sasi, e i ai lou faaletonu, e le o iloa e le isi le, ia le faavaa o le api na iā oe. Ia aua le tatou te, ia na o tatou fai mai, ia liuliu loa, liuliu loa. Ia ua fiafia ai tatou i le upu lea liuliu vaeatu le faafofoga mai a le tatou atunuu. Tulou a le faafofoga Samoa. Ae manatua, e faigata ona tatou faia le tala lea i le isi tagata. E mafai ona tatou faia lea ituaiga mea. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ua aumai le gagana, ua aumai le gagana e faaaoga i tatou mea foi e meaai ma mea, ua aumai ma ia papakiu loa. Oh! Pe a ka faalogo lea tala pe ua ese lava ka faalogo i lota tino. Ah, leaga e le mafai ona tatago e faatino ia tuiga. O le gagana pe faamalie, pe malie, ae le mafai ona tatou faia ia mea. E i ai le gagana talafeagai ma tatou. E tatau, mea foi lea e manaia ai le faatauaina o le tatou gagana Samoa, ina ia faaaoga sao le upu le mea e tatau ona faaaoga ai. Ae a tatou faaaoga nei la le ituaiga gagana faapea i le tagata, ia tailo i ai po o le a sou lagona, tailo i ai po o le a sou finagalo i lea ituaiga faaaogaina o le upu lea. Ia e manaia, ia omai loa tatou tagofi e, a, manaia le, e ia tala e faatino ai. Ia a le fai mai la lea mai liuliu. Oh. Leai la. O sa sa o le kala le tingo. Aua ne i faia me setenga faamolemole. O mona mai foi ia o sasa ua le faiaoga keno mai la leai ma sa'u faailogaga maua. Ia e manatu. Ia le ala fai ma le gugu, aua le faia ngā mea sese. E le aoga nga ku faia ngā mea sese o le niuniu. Faafefea nga ku kago fe niuniu. Aua ni niuniu ua faapena. 26 minute tea le itula e tasi. Ia, o se tuualalo lava mo tatou i lenei vaitaimi, pei o le gagana ua tatou faaaogaina. Ia, ae fua foi ia le faaaogaina o le gagana ma le, ma le mea la e faatatau ana i le gagana, tailo ia te oe po o le a sou lagona. Ia, o le tuualalo lena a le polokalame la tua Tetia. Na o Tetia ma lani polokalame e avatu ai se lagona vaivai. Seiloga. aso faapea mo tautaliga Saula'i a tafaaipoipo Ae aua suga e te inoino. O te le mana'o i ni au mea iila Mama ma aso faapea ma tautaliga O te le mana'o ta te faaipoipo Alii e o te inoino. O le a ou avatua le ki o la'u pusa tupe A tanonofo o oe lava e pule Saula'i a tafaaipoipo Ae aua suga e te inoino. Aumai laia le ki o lau pusa tupe A tanonofo o a'u lava e pule Saula'i a tafaaipoipo Ua uma fo'i lo'u inoino. Ha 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 si tamaitai ea Faapea oe o a'u e valea Ua ou iloa o le mea atoa Na o lou naunau i le oa. O na lava le suiga fou ua tatou i ai Seiloga lava o le tupe te ioe mai ai Ae aunoa ma se alofa i mea uma e te naunau mai ai O le soifuaga nei e iu lava lou vaivai O le soifuaga nei e iu lava lou vaivai. Le Shine Dental, faafofoga mai i faapitoa o lenei vaitau. E faia fua le siaki o oloa i le Shine Dental. E 599 le tau o le nifo faapipii e tasi, one tooth acrylic denture, i le Shine Dental. Susū mai i le tatou fale fou, e i autafa lava o le fale tuai. 574 Great South Road, Manukau. Telefoni 277 6644 277 6644. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O e sauni malaga i Samoa, manatua Lola Moana Rentals o lo o maua ai so o se ituaiga taavale e talafeagai ma ou manaoga. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii, faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o lo o e faamautu ai, ae i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy, e faaaoga ai lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Talosaga e transfer oe i le Moana pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paaga e taitoluina oe a o e malaga asiasi i Samoa. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te faatalofa i le tatou atunuu mai le tatou polokalame masani o le Aiveto le Ola ia, i lenei foi aso, malo le soifua manuia. O le tusi lea Ioane 12 o le fuaiupu 3 ia seia oo i le 5 e faapea, ua tago foi Maria i le litara o le uu nato tautele ua ia uu ai vae o Iesu ma soloi i lona laulu, ua tumu ai le fale i le manogi. Ona fai mai lea o Iuta le Sekara, se a le mea na le faatau ai lenā uu manogi, ia maua mai se tupe tele ma avatu i e matitiva. A o le upu moo i le aso lenei, so o se mea e te faia mo Iesu e le maumau. O le, o le tala ua e masani ai i le taimi foi lea na i ai Iesu i le fale o Lasalo ma ona tuafafine foi lea o Maria ma Mareta, ua fai le latou talisuaga ae ua sau ia Maria ma le suauu manogi taugata ua ia uu ai ia vae o Iesu ia ma soloi i lona laulu. Ia o le mea la ua tupu ua manogi atoa le fale auā foi o le uu taugata lenei uu fai mai ai le tala a le Tusi Paia. A o le mea ua tupu ua faitio ai Iuta foi lea na faalata Iesu ma fai mai lana tala, Sole, maimau lenei suauu. Aga ave lenei suauu e faatau, maua mai ni tupe se tele ua aoga e tufa i e matitiva. A, na, na e te iloa le tala Iesu na fai. Ae ke iloa la, ia Iuta i le aso, o le mea lea na fai e, e Maria, o se mea ua maimau. Peitai iā Maria, o lana gaioiga sa fai, o le tapuaiga i le Atua. O le lesona foi la mo oe i le aso lenei, so o se mea lelei e te faia mo Iesu, ia e tauina le mea lenā o le tapuaiga. Atonu e tele nisi o lo o faitio i lou olaga, ia, kai pei o le mea foi lea o lou toaga i le lotu. Ia ua iloa isi tagata e toaaga i lotu ae i foi tagata e faitala faapea, oh, kama o agelu, ah, pi e ula foi lele ia te oe. O lau toaga i le lotu, o lau galuega lelei o lo o faia i le Atua e ala atu i le Ekalesia Kerisiano o lo o e galue ai. E i ai lava faitioga, le gata i lea o au taulaga, o au sefuluai, ia o lou tausi lelei o le faifeau na avatu e le Atua e fesoasoani i lou olaga. Ae so o se mea lelei e fai, e le asa ma faitioga a tagata e fai ia te oe. Ia, o nisi foi tagata, atonu ua faapea ifo o latou loko pe a vaai i au mea na e fai, sole, kua maimau, maimau la mea na ke fai, aga ave tausi ai lana fanau, aga ave e faatau ai se meaai a lona aiga, ia pe sefe foi e fai se mea lelei mo lona aiga. E, e i ai lava faitioga faapena tagata. A o le upu mo oe i le aso lenei, aua e te amanaia faitioga a tagata i le mea lena e te faia ona o le suafa o Iesu. Ua foi ke le o vaai atu iā Iesu, ae o le ekalesia lena na avatu e le Atua ma le faifeau na avatu e le Atua e tausia lou agaga, o i ina e faatino ai lou alofa ma lou agalelei iā Iesu, ia e tusa ma le mea ua ia faia i lou olaga. So a faitio la ni tagata ia te oe, lau lou fia agelu, lau lou fia lelei i le faifeau, lau lou fia kama lima kekele. A, ia, o le mea sili na tāua, o le motive e te faia ai se mea lelei mo le Alii Faaola o Iesu. O le lui la mo oe i le aso lenei, aua le taofia le mea lena e fai. Ma ia e iloa o le mea lelei lena e te faia, o le tapuaiga, o lou tausiga o le auauna a le Atua, o lou agalelei i le galuega a le Atua, o au taulaga ma se fuluai o lo o fai, o le vaega o lau tapuaiga i le Atua. Vaai le mea Maria na fai, o se mea taugata, ae fai mai, na tauina e Iuta o le mea maimau, ae na tauina e Maria o lana tapuaiga lea i le Atua ua sasaa atu lona loto ia te ia. Ia, e oo lava i le fai mai le tala a le Tusi Paia mai Iesu, e oo lava i sina ipuvai ke foai mo le tagata i le igoa o le soo ona o Iesu, fai mai, e amanaia e le Atua. O le tapuaiga le mea lena. Le Atua e, ia, o matou tatalo lava e te faamanuia ia te i latou o lo o latou auauna ia te oe i so o se ituaiga igoiga, fai ma tapuaiga e faailoa atu ai ia le alofa o lau afio ma le mea ua e faia i o latou olaga. Leai se isi mea e faatino ai, faatino ia matou gaioiga ma galuega, faailoa ai le agaga tapuai ia te oe. Faafetai Iesu. Amene. Ua ou pese masiva i le. Ioe, e lelei, e lelei, e lelei tele le Atua. A. Ese le manaia. E lelei na e siva, e lelei na e pati, e lelei ona e vivii ma e faafetai le alofa o le Atua. Matagofie le amataga o le vaiaso, le upu a le Reto le Ola mo tatou. Aua le tuua lou fai mea lelei i le Alii. Aua e te faalogo foi i le isi tagata. A o le manaia, tago a oe e fai. Tago a oe e fai le mea sili. Fai le mea sili. Fai le mea sili. Ave le mea sili mo le Alii. Ave le mea sili ona taua i lau auaunaga ma lau tautua i le galuega a le Atua. Pea lava le tovine. Sao le upu a, leaga ia taimi e alu mai, ia o le a saga ave uma. E o le a fai a o a mea. A e lagona ua avatu e le Atua ia te oe, fai. Aua foi ne i e fai mai, fai mai, e la ua fai mai tala. E te le manuia i le tagata, e te manuia i le Atua. O lau tautua ma lau auaunaga i le galuega a le Alii e tauala atu i lana i le auaunaga ma le tautua a le susuga i le faafeagaiga na e te galue i le Ekalesia. Silasila fofoga o le Alii i lau auaunaga. Fai, fai le mea sili, fai le mea e te iloa e oe e manuia ai oe ma lau fanau. Te lagona e oe ia e toulu ai manuia o le Atua ia te oe. Ia, ke le vaai la ia le i faamanuiaga e sau faletino, no. Ke le vaai aku e sau faletagata le manuia. Ke ia lau vaai aku i lau fanau, manaia galuega. Ke ia le sau o si au kama mai le aoga ma le galuega mai e ua sii lou totogi. Sau si au kama mai le aoga mai e ua o lau mataupu lea ua manaia. Mafua mai le a? Mafua mai lau galue. Mafua mai lau tautua ma le faamaoni ma lou le masalosalo i le Alii. Toulu mai manuia o le Atua ia te oe. Aua la i ke kua fai. Taimi o le uati le o toe 15 minuta talo le itula e 2. Tatou see mai nisi nei o tatou faasilasilaga la tatou atu i tatou faasilasilaga ia i lenei foi aoauli tatou vaavaai atu po o a ni tatou faasilasilaga o lea ua taunuu mai. E le faasilasilaga lea ou te vaavaai atu e le tele ni tatou faasilasilaga i lenei aoauli. O le faasilasilaga lea ou te vaavaai atu o le faasilasilaga nei faasino tonu lava i alo ma tama fanau o le afioaga o Puapua le Motele i Salafai o lo o alaala ma papaaao i Aukilani nei. Ma so o se tafa ma so o se tasi e fia togi ia sana maa, aua lava le faamoemoe o le toe fausiaina o le malumalu o le Ekalesia Tapuai, o le Ekalesia EFKS i totonu o le tatou nuu o Puapua. O le a faia le tatou feiloaiga i Otara Arts Centre i le aso 25 o Iulai 2026. Taimi e faia ai, o le itula e 1 i le aoauli sepaia le itula e 5 i le afiafi. E manaomia lou auai mai, tatou soalaupule ma faasoa ae $50 le tatou resitala, $50 le resitala. Manatua mai sau lafoga aua le tau amataina o lenei foi faamoemoe i le ava ma le faaaloalo. Faamoemoe o le a ta o le a aulia atu ia lena aso tupuaina tatou feiloai ai i le alofa o le tatou Matai. Faafetai sainia e le Failautusi ma le laulau o le mafutaga alo ma tama fanau a Puapua. Aua ne i galo o lo o i ai a tatou tusi e lua o le Vaafilifili ma le tatou tusi o le Soga. Lua a tatou tusi o lo o i ai, $70 le tau o le tatou tusi, susu mai le tatou ofisa. 3436 Hope Avenue nei Manukau. Pe valaau mai le tatou telefoni 262 1593, 262 1593. Faapea foi fia oka sau tusi i luga o upega tafailangi, tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz. Aiga Seumanu, i le ava ma le faaaloalo ua laga ai se manatu o lenei aiga o nofo ma matai aiga Sa Seumanu na taupuleina e faataunuuina i le masina o Iulai le 2026. Ua faailoa atu ua toloina lenei faamoemoe mo le masina o Tesema i le aso 19. Tatou aiga uma o lo o alaala i Niu Sila, Samoa, Ausetalia ma nisi o atunuu ua le oo nofo ma saofai pei ona talanoaina mo Iulai, ae ua toloina mo le masina pei ona taua ia Tesema mo lo outou silafia. Faafetai, sainia lenei faasilasilaga e le sao o le aiga ia Seumanu Tina, ia Seumanu Ana Teni, Seumanu Lafaele, Seumanu Ioane Wikilifi Ioane Tusani, Seumanu Vaosea a John, Tia Faafetai a John, Tia Sione Tolu, Ioane Liataua, Fono ia Tafaoga Faumuina, Pelesi Seumanu a Fauila ma Ogatia Talosaga. Ia, pau na o faasilasilaga, na o le pau lava na o tatou faasilasilaga lea ua mafai ona tuuina mai mo tatou. Ina ua see mai le taimi o le uati lea ua toe 12 minute ta lea o le itula e 2. Ta le itula e 2 ona see mai foi lea o le tatou polokalame. Ia, tuuina atu i le tofa ia Fofoga Moa Seumanu Francis Sione, aua le faaauauina o le tatou tautua se paia taimi o le afiafi. Faamalo atu le isi a Kalama, alofa atu brother ia te oulua, faletua ia Vai ma le tatou auaunaga. Malo lava le galulue, malo foi le tauatai i lenei aso. Ua vaivai. Chris Tinitua. Faatalofa atu, malo le soifua manuia, momoli atu alofaaga i le susuga i le faafeagaiga ia Pue ma le faletua aemaise le aufaigaluega. Ebony Carl, faatalofa atu. Viia le Alii, faafetai le mafuta mai. Siniva Poloa Fagalilo. Malo le soifua laulelei. Faamolemole pe mafai ona maua mai se ma... Oi, talofa e. Se talo mai i Hastings. Ia lelei. Se uma faaoo manaoga i le auaunaga tautua a le Sili. Telo brother, alofa atu ia te oe ma le aiga. Rina Maelopa Mose. Lenei aoauli. Tafia iloa sou alofa pe tau ane ai ta sau faitauga. Tafia iloa sou alofa pe tua e ai fea lo'u nei tiga. Sa ou saili matagi i tue fao le lalolagi i le suega o se kapani e malolo ai lo'u ma'i. Ua faafiti mai nei toga a o matufoi ma Sasae a siliga ma Sisifo ua tupu o le faalavelave. Tafia iloa sou alofa pe tau ane ai ta sau faitauga. Tafia iloa sou alofa pe tua e ai fea lo'u nei tiga. Tafia iloa sou alofa pe tau ane ai ta sau faitauga. Tafia iloa sou alofa pe tua e ai fea lo'u nei tiga. Pe tua e ai fea lo'u nei tiga. Ioe, lea ua toe 6 minute talu le itula e 2. Faatalofa atu ia tau ese faatafa mafuta mai i le tatou atunuu o Samoa. Aemaise foi Si faafaafigia le loa kausaga. Talofa i si mea o kausaga. Ioe ua uma ona pue mai mo le next door. Ia la ua pue mai ua faasavali i le pasi. Ia ua foi la le le usi kai. Ah, ua ke ia le la e whaakari le pasi a le momori a le kaukonga. Ia, faamatalia se tautua ma saunoaga mo le malu o le tatou atunuu. Faafetai tele Samoa le tatou mafutaga lenei foi aso. Faafetai atu i nai tamā ma le tinā matua mo le tapuaiga, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia o afioga i Patele, ia ma le aufaigaluega a le Atua o lo o galulue i so o se tovine. Faafetai mo le tatou mafutaga. Loloa foi le tatou atunuu mafuta ma lenei aso. Faafetai, faafetai tele lava. Tatou feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao. Amatalia foi le tatou polokalame i le toe tepa le aiga le tautua ma le auaunaga a le afioga i le faletua ia Eti Fuimaone McCarthy. Tulituli tatou polokalame ia taua e aoga tele mo oe ma lou aiga. Faasoa le afioga paia a le Atua le gata foi lea. Ia, ona i faamalosiau ma le faletua po o le tinā e matimati ai le aiga latou ma tapena ai le manuia o le aiga i le aso ma le aso. Manuia le mafutaga ma le tofa ia Fofoga Seumanu Francis Ioane le o tapena mai. Aua le faaauauina o le tatou tautua se pai foi se taimi o le afiafi. Tatou feiloai i le aso a taeao, soifua mai manuia. A taʻe au fuamoa. Taʻe i totonu o le lapisi e lafo i ai meaʻai. Ae le o le pini lapisi masani. Leaga e leai ma se vaega o meaʻai ma ona lapisi e faamaʻumaua. Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pā puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quote, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bowel screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grace House Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. 1593 Amo Radio Samoa. Ua Faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei itula o le aso, alo mai ia o nisi nei o tatou ripoti o mafai ona tuufaatasia lau Radio Samoa mo lau faafofogaaga. Ua lipotia mai nei le taofia ai o le vaega o tiute po o le Customs New Zealand o se pusa In this update, the US has its work cut out to get its Iran deal through to fruition. President Donald Trump says an agreement's been reached to cease all military operations and open the Strait of Hormuz this week. Lengthy negotiations on Iran's nuclear program are still to come. Former US Middle East negotiator Aaron Miller told CNN Iran's already adding conditions and isn't being delusional in thinking it's won. It's got its hands all over the straits. This is going to be a series of root canals and migraine headaches for the Americans lucky enough to be able to do the negotiating. Auckland's mayor is welcoming the Prime Minister's promise to explore a bed tax. The government's regional deal with Auckland includes an undertaking to look into a visitor levy next year. Lachlan Rennie reports. Prime Minister Chris Luxon says there are many conversations to have, including whether to have a national tourist tax. Wayne Brown says he agrees the levy should be kept simple. He says they have modelled how to roll one out and he looks forward to getting on with it. In Switzerland, a referendum on limiting the population to 10 million has been rejected by more than half of voters. The Swiss People's Party had called for a limit as immigration rises. The country currently sits on 9.1 million, growing close to 2 million in the past 25 years. Migration expert Etienne Pegg told DW News immigrants make up more than a quarter of the population. The natural increase of population is still positive in Switzerland, but it is very, very low. So that is really immigration which contributes. National has dropped to 29% in a new poll from the Post. The Freshwater Strategy poll has Labor out in front on 35%, and Chris Hipkins with a 7-point lead as preferred Prime Minister. National would win 36 seats in an election held today, meaning no list spots would return to Parliament. If the party kept its electorate seats, senior ministers like Nicola Willis and Paul Goldsmith would be unable to return. And that's news. Y'all know the name. DJ. Damn. Talofa e. Even